Tom qab thaum lub sij hawm uas txiv huab tais Kav Tsawb tau coj tau 3000 leej tub rog tuaj puav thiab tuaj pab tau Lwm Xeeb thiaj li Koob Thaij nrog rau nws tus me poj niam lawv sawv daws ntawm lub pov txwv uas yog pab pawg tub sab tiaj sub puam no lub pov txwv, thiab tau tuaj ntes tau cov tub sab tiaj sub puam no tag nrho ib nrab ces muab tua tuag tas. Thaum no lub Kav Tsawb lawv yuav rov qab, tiam sis lub sij hawm ntawd Ntshiab Si nws txawm noog rau Kav Tsawb hais tias uas Kav Tsawb lawv ho tuaj nrhiav tau Ntshiab Si lawv tau li cas thiab ho tuaj tau rau ntawm lub pov txwv no tau li cas thiab. Thaum Ntshiab Si noog li no ces Kav Tsawb thiaj li rov qab ras dheev txog hais tias ua ntej uas yuav tuaj ntawm no vim yog tau txais, vim yog txiv huab tais Zeej Yim los sis nws tus dab laug tau txais ib tsab ntawv los ntawm ob niam tub ntsuag. Thiab ob niam tub ntsuag ntawd ces twb yog ob niam tub ntsuag uas thaum Kav Tsawb tuaj mus ntawd tab tom sawv kev tuaj es Kav Tsawb tau ntsib tau taug kev ntag. Kav Tsawb thiaj li nco dheev tau hais tias ob niam tub ntsuag ntawd tau faj ib lo lus rau Kav Tsawb hais tias kom Kav Tsawb tuaj ne ces nco qab ntsoov tos kom tau nkawd txiv rov qab mus tsev thiab. Vim nkawd ntseeg hais tias nkawd txiv yuav tsum nyob ntawm lub pov txwv no xyaw pab pawg tub sab tiaj sub puam no lawm, yuav tsum yog raug pab pawg tub sab tiaj sub puam no muab ntes coj los ua qhev nyob rau ntawm no lawm ntag. Mam li cas yog hais tias txiv huab tais Kav Tsawb tuaj rau ntawm no thov kom txiv huab tais Kav Tsawb coj kom tau nkawd txiv rov qab mus. Nkawd txiv lub npe hu ua Txawj Zeb no. Thaum no Kav Tsawb thiaj li hais tias yog lawm lauj, ib niam tub ntsuag ntawd tau hais tseg kom kuv tuaj nrhiav nkawd txiv thiab. Nkawd txiv lub npe hu ua Txawj Zeb no. Thaum no ces Kav Tsawb thiaj li tig xam pes lees thiab noog rau sawv daws hais tias nej leej twg puas paub txog Txawj Zeb thiab Txawj Zeb puas nyob rau ntawm no? Ntawm cheeb tsam qhov chaw no puas muaj leej twg hu ua Txawj Zeb no? Thaum Kav Tsawb tig xam pes lees noog li no, ces lawv thiaj li sib sib ntsia. Leej twg los yeej hais tias peb tsis paub os, vim rau qhov hais tias cov neeg uas raug ntes los ua qhev nyob rau ntawm qhov chaw no mas yeej tsis tsawg tshaj li ntawm 3000 leej ntawd thiab. Tiam sis mas cov neeg uas raug ntes los ua qhev nyob rau ntawm no no ces cov muaj mob tuag los tuag npaum, ho cov raug txim txom yoov tshaib tuag los tuag coob npaum. Cov uas Kav Tsawb lawv tuaj pab tau tseem muaj txoj sia kiag ces thaj tsam li ntawm 2000 txwm txwm ntawd lawm xwb ntag. Mas lub pov txwv no qhov loj thiab tsis loj, txaus rau cov neeg tuaj qhev no 3000 leej nyob, thiab tseem txaus rau pab pawg tub sab tiaj sub puam thaj tsam li ntawm 1000 leej ntawd nyob rau saum no tib si. Tag nrho ces kav yog 4000 leej nkaus ntag, yog thaum uas tsis tau muaj mob tsis tau muaj leej twg tuag hlo li. Thaum no ces txawm muaj ib tug poj niam nws txawm hais tias, Txawj Zeb kuv paub kawg, Txawj Zeb yog ib tug neeg zoo pab lwm tus, tiam sis Txawj Zeb los kuj yog ib tug neeg txoj ntau riam ntau hlau thiab. Yog li no lawv thiaj li muab Txawj Zeb coj mus kaw nyob rau lub qhov tsua txawm rau qhov ntaus cov tom tshij no rau peb tau siv txog pob zeb lawm. Thaum no ces Kav Tsawb thiaj li hais tias, tseem tshuav ib co neeg raug kaw nyob hauv qhov tsua thiab los? Lawv thiaj li hais tias tshuav cov uas txawj muaj txawj teg zoo, txawj ntaus riam ntaus txuas, txawj ntaus cuab yeej siv xwb. Ces lawv thiaj li nqis los rau hauv qhov chaw nres nkoj no, ua qhov chaw uas cov tub sab tiaj sub puam nres lawv cov nkoj nyob rau ntawm kaum hav. Saib ua ciav kis tsua ntawd ti ti rau puag pem ces muaj ib lub qhov tsua nyob rau puag pem tsaus nti rau puag tod lawm. Kav Tsawb thiab nws cov tub rog thiaj li mus txog rau tod ua ciav mus mus no ho muaj nraum lub ncauj tsua mas tsaus nti xwb, tiam sis nkag mus rau puag tod ces ho pom tawm tsaus cig npluj npliv. Thaum no Kav Tsawb lawv thiaj li mus txog ntua rau tod ua ciav xov ntom nti thiab ntag. Kwv ntoo sab nraum no mus xov ua ib lub nkuaj ntom nti nyob rau hauv qhov rooj kaw ntom nti, hnov tsoo riam tsoo hlau nrov nrib nrib nreeb nreeb nyob rau sab hauv. Ces Kav Tsawb thiaj li khob khob qhov rooj thiab hais tias, Yawg Txawj Zeb, qhib qhov rooj os. Thaum no Yawg Txawj Zeb thiaj li hais tias, Nej twb muab xauv rau sab nraum ko lawm, yog yuav qhib ces nej cia li qhib los xwb. Tseem yuav kom peb qhib li cas? Peb twb nyob sab hauv no peb yuav ua cas qhib tau? Thaum no ces Kav Tsawb thiaj li saib zoo zoo no ua ciav lub qhov rooj no kaw ntom nti nyob rau sab nraum no, ho daim txiag uas thaiv nyob rau sab nraum no tsis yog hais tias daim txiag qhov rooj ho nws yog daim txiag liaj xwb. Muab daim txiag ntoo luaj nkaus li, daim txiag ntoo mas dav nkaus li ob dos, ho tuab nkaus li peb nti, muab xiab rau sab nraum no, ho ntsia cov ntsia hlau rau luaj nkaus li ntiv taw xoo ntiv tes xoo ntawd ntsia ntom nti rau. Muaj kiag lub qhov khoob me me nyob rau sab hauv tau cev tej riam txuas uas yawg Txawj Zeb ntaus tau thiab tau cev zaub cev mov mus rau yawg Txawj Zeb noj xwb. Mas yawg Txawj Zeb thiab muaj thaj tsam li plaub tsib leeg txiv neej cov txawj ntaus riam ntaus txuas nyob rau hauv los nrib nrib nreeb nreeb. Mas peb hnub twg yog yawg Txawj Zeb lawv ntaus tsis tau raws li cov tub sab tias suab puam no hais uas lawv cov tam tshij los lawv tej riam tej txuas lawv tej ntaj uas lawv yuav siv lawv yuav xav tau ntawd, yog yawg Txawj Zeb lawv ntaus tsis tau li ntawd mas yawg Txawj Zeb lawv yuav raug cab coj los nplawm tag mas rov qab coj mus ntsaws rau hauv xwb. Ces txawm tsis muaj leej twg zov li los yawg Txawj Zeb lawv yeej yuav tsum tau ntaus nrov nrib nrib nreeb nreeb ntuj teb ntuj tag hmo li, yeej tsis paub hais tias nruab hnub thaum twg tsaus ntuj thaum twg li lawm, sab thaum twg tsaug zog dhau lawm ces pw xwb. Thaum no lauj, Kav Tsawb lawv thiaj li saib zoj laug ib daim txiag ntoo ua tus ntsia liaj hov, cov ntsia uas tuav daim txiag ntoo ntawd ces luaj nkaus taub ntiv tes ntiv taw xoo, muaj plaub tug ntsia sab laug plaub tug ntsia sab xis. Kav Tsawb thiaj li thaub qab ncho thiab thau zog rab ntaj uas yog Zeej Yim rab ntaj ntawd, teb ntag ua nws cov ntsia hlau ntawd tu tus yees dawb paug daim txiag vau kiag nrov pag tam sim. Thaum daim txiag vau kiag nrov pag lawm ces ho mam li tshuav daim txiag ntawd poob thav los nrov pag lawm ces mam li tshuav lub qhov rooj nyob rau sab hauv thiab, mam li qhib kiag lub qhov rooj ntawd. Thaum no ces Kav Tsawb thiaj li hais tias, Yawg Txawj Zeb, peb cia li tawm los peb mus, nej sawv daws cia li tawm los peb mus na. Thaum no yawg Txawj Zeb thiaj li hais tias, Yog nej yuav tua ces cia li tua xwb, tsis txhob muab peb coj mus nplawm coj mus tsim txom, ua txom nyem peb dhau lawm. Tej tam tshij tej cuab yeej uas nej kom peb ntaus los peb twb rau siab ntso ntaus raws li nej hais, tiam sis yog tseem tsis txaus nej siab thiab ces thov tsis txhob coj peb mus tsim txom lawm lauj. Yog yuav tua ces cia li muab peb tua xwb. Kav Tsawb thiaj li hais tias, Kuv tsis yog tuaj tua nej, kuv tsis yog tuaj tsim txom nej. Kuv yog txiv huab tais Kav Tsawb, kuv tuaj ntawm no yog kuv coj tub rog tuaj pab nej ntag. Thaum no yawg Txawj Zeb thiaj li maj mam tig los saib rau Kav Tsawb, ces yawg Txawj Zeb thiaj li hais tias, Koj yog txiv huab tais tiag los? Yog hais tias yog koj yog txiv huab tais tiag, koj puas muaj ib qho puav pheej qhov twg qhia tau hais tias koj yog txiv huab tais? Kav Tsawb thiaj li daws kiag nws lub zeb ntsuab uas dai lub kib uas dai ntawm nws duav ntawd tsa hlo rau yawg Txawj Zeb saib, thiab hais rau yawg Txawj Zeb hais tias, Lub zeb ntsuab kis, lub kis zeb ntsuab ntawm no thiaj yog tib qho qhia tau hais tias txiv huab tais Vaj Hmoob Teeb tsa kuv los ua tus txiv huab tais kav tswj lub nroog Roob Zeb Quav Pom, kuv ces txawm yog txiv huab tais Kav Tsawb ntag. Thaum pom dheev thaum no lub, yawg Txawj Zeb thiaj li mam quaj qw thiab tsa hlo nws ob sab tes siab siab rau saum ntuj. Ces yawg Txawj Zeb thiaj li txhos caug ntua thiab hais tias, Lub ntuj tso peb dim tiag lauj. Ua koj tsaug txiv huab tais Kav Tsawb, zaum no koj tseem tuaj pab peb thiab, zaum no peb yuav dim tiag tiag. Kav Tsawb thiaj li hais tias, Kuv tuaj coj koj vim yog koj poj niam me nyuam tseem nyob tom vaj tom tsev tos tos koj tau npaum no lub xyoo tsis pom koj rov qab. Lawv thiaj hais nrees rau kuv hais tias kom tuaj coj koj no. Mas zaum no kuv tuaj nrhiav tau koj lawm, kuv yuav coj kom tau koj rov qab mus tsev, tsis txhob txhawj tsis txhob poob siab, nej sawv daws tag nrho. Thaum no ces lawv sawv daws thiaj li quaj qw thiab txhos caug ntua ua txiv huab tais Kav Tsawb tsaug lauj. Ces Kav Tsawb thiaj li coj tau lawv tawm hauv los mus tib co me yuag yuag daj daj ntseg, ho nyob hauv qhov tsua yeej tsis pom ntuj tshav ntuj nag li, tsis paub hais tias nyob tau tsawg hnub tsawg hli li lawm. Tau los pom lub ntuj, pom tej av nyob rau sab nraum no, mas yawg Txawj Zeb thiab cov kwv tij kwv npawg uas raug kaw ua ke nyob rau hauv mus txhos caug ntua, rho tes zuag kiag tau ob nphoov tes suab zeb rau ntawm tes, muab nqa hlo tso plhuav ntws si npaum nkaus dej tsawg tsag. Cov pa lug, ho yawg Txawj Zeb tsa hlo qhov muag ntsia rau tej huab tej ntuj, ua ciav yuav liab thiab tshiab yuav zoo nkauj ua luaj li. Thaum no yawg Txawj Zeb lawv sawv daws thiaj li hais tias, ua neeg nyob ua ciav thaum muaj txoj sia muaj lub dag lub zog khov kho tsis muaj leej twg los quab yuam yus. Thaum ntawd yus ho ntsia lub ntuj no, tej nroj tsuag, tej toj roob hav, tej av no ho tsis khuab qhov muag luaj twg. muaj qee leej ib nyuag chim ces txawm yuav mus dhia tsua txov txoj sia kom tuag mus. Cas thaum poob rau lub qhov taub tsaus ntuj tsaus teb nti, txhua hnub txhua hmo yeej tsis paub ntuj kaj ntuj tsaus, tsuas yog tau ib pluag mov noj tuav txoj sia kom nyob dhau xwb. Ces ho peem txoj sia, tsis xav tuag, tsis xav kom ploj hauv ntiaj teb no mus, xav pom lub ntuj, xav pom tej nroj tsuag, xav pom tej av no, xav kom tau zoo ua pa, tsis muaj mob tsis muaj nkeeg, tsis raug tsim txom, tsis raug lwm tus quab yuam. Nrhiav rhuav txoj kev thaj yeeb, thiaj li xav txog hais tias pom lub ntuj mas thiaj txawm yog ib qho kev kaj siab tiag tiag. Pom tej nroj tsuag no, xav mus qhov twg los tau mus, xav nyob qhov twg los tau nyob, xav zaum qhov twg los tau zaum, tsis muaj mob tsis muaj nkeeg, tsis muaj leej twg quab yuam yus, thiaj txawm yog ib lub neej uas npaum nkaus li ib qho puav pheej Vajtswv Yawmsaub muab pub rau yus tiag. Zaum no peb sawv daws dim txoj sia rov qab muaj txoj sia los pom lub ntuj lub ntiaj teb ntawm no lawm tiag lauj. Kav Tsawb thiaj li hais tias nej sawv daws yuav tau rov qab mus pom nej poj nej sev nej tub nej kiv. Thaum no ces yawg Txawj Zeb thiaj li hais tias, txiv huab tais Kav Tsawb, koj tuaj tso tau peb, koj tsis tso peb tseg. Zaum no txawm yog mus txog qhov twg los kuv yuav thov raws nraim koj qab thiab ua koj tub qhe mus kom txog hnub kuv txoj sia tu. Kuv yuav coj kuv niam poj lag tub se raws koj thiab huab hwm teev hawm koj lauj. Kav Tsawb thiaj li hais tias, tsis tag npaum li ntawd los yeej tau. Kuv tuaj ntawm no los yeej tsuas yog tuaj raws li txiv huab tais Zeej Yim cov lus txib cov lus thov xwb thiab. Tsis tau npaj siab yuav yuam leej twg ua kuv tub kuv qhe li. Es peb cia li mus na, kuv tsis suav nuj suav nqi rau nej. Zaum no peb coob heev lawm, mas cov nkoj yuav tsis txhua. Nyob rau ntawm ntug dej no cov tub sab tiaj suab puam lawv tshuav peb lub nkoj, tiam sis ntim tsiaj ntim txhuv, ntim zaub ntim mov puv nkaus rau hauv. Nej sawv daws tshaib plab muab tej tsiaj txhu no coj los tua noj kom tag. Hnub no yeej meem noj kom tsau npo thiaj li yuav muaj zog nquam nkoj thiab tsav nkoj mus kom txog vaj txog tsev. Ho cov tub rog sawv daws yuav mus muab cov nkoj uas puas thiab tom qab ntawd rub coj los rau saum nquab no kho tso. Ces muaj peb lub nkoj uas twb puas puas thiab twb tom qab tag tsau dej ploj tag ib yav rau qab thau dej lawm xwb. Ho muaj peb lub ces thiaj li tseem zoo. Ces Kav Tsawb thiaj li txhib nws cov tub rog mus muab peb lub nkoj ntawd coj los tsim kho dua tshiab. Ho tso cov niam txiv leej pej xeem muab tej tsiaj txhu uas cov tub sab tiaj suab puam no yuav tau thiab ntim tau rau saum nkoj es yeej tsis tau muab thau hauv lub nkoj los li, coj los tua noj lub tej qaib npua mas txog xya yim caum tus xwb. Tej nyuj twm mas coob li coob lauj, muab thau coj los tua tsuag tsuag noj kom tag, vim rau qhov hais tias txawm yuav tseg ntim rau lub nkoj los hnyav nkoj xwb, tab tom nkoj tsis txaus lawv caij ces muab cov tsiaj los tua noj kom tag, tej zaub mov no muab noj kom tag. Npaum nkaus li muaj ib lub koom haum muaj ib lub rooj noj tseem ceeb nyob rau ntawm lub pov txwv no. Sawv daws noj zoo siab hlo, noj tsau npo, haus tsau npo, haus qaug pes nyoog, sawv daws mas kaj siab lug xwb. Txawm yog hais tias tej tug tseem muaj mob los nws twb tsis hnov nws lub qhov txhab mob, vim rau qhov nws paub hais tias yuav tau txais txoj kev ywj pheej, txais txoj kev thaj yeeb lawm. Zaum no txawm yuav muaj mob los dim mus mam li mus tu tej kab mob tej qhov txhab ntawd kom zoo tom qab lawm xwb. Ces hnub no ib hnub lauj, tsaus ntuj ntais, hmo no ib hmo lawv pw nyob rau ntawm lub pov txwv no kaj ntug tag kis, Kav Tsawb thiaj li coj tau tag nrho lawv sawv daws nrog rau Kav Tsawb tus me niam tsev thiab nrog rau Lis Koob Thaij thiab Lwm Xeeb lawv sawv daws los mus lauj. Tiam sis thaum no Kav Tsawb saib pes tsawg los Lis Koob Thaij thiab Lwm Xeeb nkawd ob me kwv tij, ob tug me kwv tij kwv npawg, ob tug phooj ywg sib sib swm, ua ciav yuav mus thooj ua luaj li tiag lauj. Kav Tsawb thiaj li noog hais tias Lwm Xeeb cas ces yog los mus li cas thiab. Thaum no ces Lwm Xeeb thiaj li ua zoo piav rau Kav Tsawb hais tias, tiag tiag lawm ces Lwm Xeeb cas ces yog ib co pej xeem dog dig xwb, tsis yog nom yog tswv, tsis yog me nyuam tub rog, tsis yog me nyuam nom me nyuam tswv, tsis yog me nyuam huab tais qhov twg, ib yam li uas Lis Koob Thaij thiab ntxhais huab tais Paj Nyiag lawv sawv daws cov no ib tug twg hlo li. Lwm Xeeb mas nws tsev neeg yog ib tsev neeg, yog ib co Hmoob qub qub thaum ub lawm, tiam sis Lwm Xeeb tsev neeg raug ib tug neeg phem Tus neeg phem ntawd mas Lwj Xeeb yeej tsis hais nws lub npe tawm los li, Lwj Xeeb tsuas hais tias nws yog ib tug neeg phem, noj nyoog haus txias ua sawv ntsia hais tias nws yog ib tug neeg zoo pab teb pab chaw. Tiam sis qhov tseeb tiag nws yog tus neeg uas muab Lwj Xeeb haiv neeg tua tu noob nrho, muab Lwj Xeeb tsev neeg tua tu noob nrho, tshuav kiag Lwj Xeeb pog thiab Lwj Xeeb nkawd thiaj li khiav dim los mus xwb. Tiam sis lub sij hawm ntawd mas Lwj Xeeb pog dig dig muag, tsuas yog hais tias Lwj Xeeb pog peem txoj sia tu Lwj Xeeb kom nws cia siav tau xwb. Tiam sis vim yog Lwj Xeeb pog txawj ib co khawv koob qub thaum ub, ces nyob rau hauv ib lub zos ntawd muaj ib tug neeg phem xav txeeb cov khawv koob xav kawm, tiam sis Lwj Xeeb pog pom tau hais tias nws yog tus neeg phem thiaj li tsis kam qhia, ces nws thiaj li haub ntxias Lwj Xeeb thiab caum nrhiav Lwj Xeeb. Tiam sis Lwj Xeeb kuj khiav tuaj mus. Thaum ntawd nws muab Lwj Xeeb pog tua tuag, Lwj Xeeb ntshai ces Lwj Xeeb thiaj li khiav tuaj mus, thiaj li los mus ntsib Lwj Xeeb txiv uas yog Lwj Xeeb txiv qhuav tom qab no. Ces vim yog Lwj Xeeb txiv qhuav nws ho yog raug teeb tsa los ib tug thawj coj ntawm pab pawg hma dawb, thiaj li raug cov tub rog qub hauv lub nroog Tiaj Xyoob Dag muab tua tuag lawm. Txij thaum ntawd los ces Kav Tsawb ho tau mus nrog pab pawg hma dawb nyob los tau ib ntus thiab raug teeb tsa los ua pab pawg hma dawb tus thawj coj. Kav Tsawb tau coj tau pab pawg hma dawb los zwm rau tsoom fwv thiab rau tus txiv huab tais Tsav Fwm Koob uas yog Paj Nyiag tus nus. Vim li no, Tsav Fwm Koob thiaj li tau teeb tsa Lwj Xeeb los ua Tsav Fwm Koob tus thawj hauv rog loj tshaj plaws, thiab nws thiaj li tau tso Lwj Xeeb tuaj mus raws ntxhais huab tais Paj Nyiag qab uas yog Tsav Fwm Koob tus nus ntawd tuaj mus nyob rau pem lub nroog Vaj Hmoob no tiv thaiv Paj Nyiag. Tiam sis tsis paub yog tus swm zeej dab tsi, txiv huab tais thiaj li tau xaiv Lwj Xeeb thiaj li koob thaij nkawd tso mus kawm nyob rau lub tsev kawm tshwj xeeb uas yog lub tsev kawm uas txiv huab tais Vaj Hmoob xaiv kiag nkawd ob leeg xwb. Tiam sis qhov tseeb tiag Lwj Xeeb thiaj tsis paub hais tias tus uas raug xaiv ces yog Lis Koob Thaij xwb, tiam sis vim yog Lwj Xeeb lub ntsej muag thiab Lis Koob Thaij nkawd sib thooj dhau lawm. Ces txog thaum kawg Lwj Xeeb thiab Lis Koob Thaij nkawd ob leeg thiaj li raug nkag siab yuam kev thiab raug xa tuaj mus tib txoj hauj lwm, vim yog xav hais tias muaj tib tug xwb, vim yog nkawd txoj kev sib thooj no ntag. Thiab txoj hauj lwm ntawd ces yog tuaj mus tso thiab pab kom tau ntshiab si ntawm pab pawg ntawm cov Suav liab uas yog Lis Fees Toom los mus xwb, thiaj li ua rau Lwj Xeeb thiab Lis Koob Thaij ntawd lawv sawv daws los poob rau pab pawg hma, pab pawg tub sab tej suab puam no tes ib lwm ntxiv, ces thiaj li tau los ntsib Kav Tsawb no xwb. Tiam sis Lwj Xeeb txoj dab neeg ntev dhau lawm, Kav Tsawb mloog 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 puag thaum sawv kev tsees los mus, twb yuav luag ti nkaus rau ntawm ntug dej. Thaum Kav Tsawb mloog tas, Kav Tsawb thiaj li hais tias, Me tub Lwj Xeeb, cas koj lub neej yuav yog ib lub neej uas ntsib kev nyuaj siab ntxhov plawv mus tas li sim neej, npaum nkaus li nyob hauv lub lauj kaub, dhia tsuj sab twg los kub tes kub taw xwb, tawm tsis tau hauv lub lauj kaub los mus hlo li. Txhua txhua txoj kev kub ntxhov uas koj tau ntsib tsim koj tus kheej, ua rau koj rais ua ib tug zoo neeg, ib tug heev neeg. Thaum Lwj Xeeb piav nws lub neej no tag rau Kav Tsawb thiab lawv sawv daws mloog, ces Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, Wb ua ke txog tav no, cas tsis pom koj piav txog tej ko hlo li? Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Wb ua ke txog tav no los koj twb tsis tau piav txog koj niam koj txiv rau kuv mloog li thiab ne. Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, Yog lawm, vim yog tej no yog lus zais txwv tsis pub sib tham qhia nyob rau lub nroog Vaj Hmoob. Peb txhua txhua tus tub kawm ntxhais kawm, txhua txhua tus tub qhe yuav tsum npog tej teeb meem no kom tuag nthi tsis txhob qhia rau leej twg paub. Kuv thiaj li tsis tau tham qhia rau koj xwb tij laug Lwj Xeeb, ho koj los thiaj li tsis tau tham qhia rau kuv. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Yog lawm, tiam sis txij no tod kuv yuav tsis muaj dab tsi zais koj lawm, vim rau qhov hais tias kuv ntseeg koj siab tag nrho lawm. Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, Kuv los ib yam thiab, koj hlub kuv tshaj li kuv tus tij laug tiag tiag lawm thiab. Yog hais tias kuv muaj tij laug tiag tiag, xyov nws puas yuav hlub kuv npaum li koj hlub, vim kuv tsis tau pom dua ib tug neeg twg uas yuav kam muab ib txoj sia coj los pauv ib txoj sia, ib yam li koj muab txoj sia coj los pauv kuv, tij laug Lwj Xeeb. Kav Tsawb thiaj li luag luag thiab hais tias, Zoo kawg nkaus li, tsim nyog neb yuav tsum tau haus cawv ntshav ua kwv ua tij. Lwj Xeeb thiab Lis Koob Thaij nkawd thiaj li hais tias, Wb twb tau haus tag lawm thiab twb cog lus ua kwv ua tij, noj sib hlub haus sib ce mus kom txog hnub tuag. Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, Yog lawm, wb tau cog lus tas lawm hais tias txawm yuav tsis yug tib hnub los yuav thov tuag tib hnub. Kav Kav Tsawb thiaj li luag ntxiv thiab hais tias, yog lawm, neb ob tug ntawm ko mas sib thooj, ob tug cwj pwm los sib thooj, tsis muaj ib yam dab tsi txawv hlo li. Yog hais tias tseem yug tib hnub thiab ces ntshe yog me nyuam ntxaib lawm xwb. Thaum hais li no ces thiaj ua rau Lis Koob Thaij nws lub ntsej muag ntshau zog. Lwm Xeeb thiaj li hais tias, ua ciav koj ho tib tug ntsej muag ntshau ntsho li ko, tsis yog koj muaj kev nyuaj siab los? Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, hnov yawg laus Kav Tsawb lo lus ntawd ua rau kuv rov qab nco txog kuv tus tij laug. Thaum no Lwm Xeeb thiaj li hais tias, ha, koj muaj tij laug thiab, cas koj tsis keev qhia rau kuv li mas? Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, es wb twb hais tias wb zais tsis txhob qhia txhua txhua yam hauv lub neej no ne. Lwm Xeeb thiaj li hais tias, txawm li ntawd los yog koj muaj tij laug koj tsis nyog yuav tsum qhia kuv. Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, kuv tab tom qhia ntawm no ntag. Qhov tseeb tiag lawm, kuv txiv nkawd hais tias thaum kuv tseem yau me, kuv muaj ib tug tij laug ntxaib thiab. Lwm Xeeb thiaj li hais tias, ua, tseeb tiag los yog cuav mas, koj niam muaj tij laug ntxaib tiag ntag. Xav tias ntshe koj tus yawg laus lam tso dag xwb no. Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, kuv tus tij laug ntxaib ntawd, nws twb tau tso peb sawv daws tseg ntev heev los lawm, vim yog lub sij hawm ntawd lub teb chaws tsis tiaj tsis tu, muaj kev sib ntaus sib tua. Muaj ib tug huab tais lub npe hu ua Nuj Liag no, nws thiab nws cov tub rog muab kuv tus tij laug ntes mus thiab muab tua tuag lawm. Lub sij hawm ntawd kuv tus tij laug twb tsis tau puv hli, ho kuv tseem nyob nruab hlis noj kuv niam mis xwb. Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, thov txim os, kuv tsis tsim nyog yuav noog txog koj tus tij laug ua rau koj lub kua muag poob ntws los li ntawd ko. Txawm li cas los cia kuv ua koj tus tij laug tas li koj tus tij laug uas tau tuag mus ntawd lawm. Lis Koob Thaij thiaj li hais rau Lwm Xeeb hais tias, tij laug Lwm Xeeb, ua koj tsaug nawb. Thaum kuv hnov koj lub npe thawj zaug xwb ua rau kuv nco txog kuv tij laug. Vim kuv txiv nkawd yeej hais tas li hais tias yog kuv tus tij laug tseem nyob, nkawd yuav muab kuv tus tij laug tis npe hu ua Lwm Xeeb ib yam li koj no. Vim li ntawd thaum wb sib ntsib thawj zaug kuv lub npe thiaj li hu Lwm Xeeb li koj. Qhov ntawd ces twb yog kuv txiv tis rau kuv lub sij hawm thaum kuv tuaj mus nyob pem lub nroog Vaj Hmoob ntag. Lub npe Lis Koob Thaij tsuas yog koj tib leeg xwb thiaj paub, tiam sis ua mus ua los tam sim no ntxhais huab tais Nkauj Xyo Mim thiab Paj Nyiag nkawd los yeej paub tag li lawm. Lwm Xeeb thiaj li hais tias, ua, puas muaj tseeb tiag mas ua cas yuav to thawj ua luaj li? Txhua txhua yam yuav rho daws, kuv los thauj nkaus li koj. Tsis tag li los lub npe tseem thauj nkaus koj tij laug lub thiab, ntshe yog lub ntuj yeej cia kom wb los ua kwv ua tij tiag lauj. Ab yuam me kwv, cas lub sij hawm tsis ntev, tham lus tsis muaj pes tsawg los twb los txog ntawm ntug dej lawm thiab. Lis Koob Thaij thiaj li hais rau Lwm Xeeb hais tias, tij laug, tshuav ib yam kuv tsis tau qhia rau koj. Thaum no Lwm Xeeb thiaj li hais tias, tshuav dab tsi mas? Tiam sis lub sij hawm ntawd maj rawm heev, ces Kav Tsawb thiaj li hais tias, tsuag tsuag peb cia li nqis mus, vim rau qhov hais tias peb sawv daws yog cov neeg uas nyuam qhuav dim ntawm txoj kev phom sij los xwb, nyob tsam los muaj neeg phem npaj tuaj txov peb li cas, peb kav tsij mus kom txog rau vaj loog tso, muaj dab tsi mam li tham. Ces vim li ntawd Lis Koob Thaij thiaj li tsis tau qhia. Qhov ntawd ces yog Lis Koob Thaij tab tom yuav qhia Lwm Xeeb hais tias, qhov tseeb tiag Lis Koob Thaij tsis yog tus tub rog uas zov tub huab tais, tiam sis Lis Koob Thaij ces twb yog tub huab tais xwb, nws txiv yog txiv huab tais tib si. Lis Koob Thaij yuav hais li no no, tiam sis ho tsis muaj sij hawm. Ces thaum no lauj, lawv sawv daws thiaj li tau los mus txog ntua rau hauv lub nroog Vaj Huam. Vim rau qhov tias lub nroog Vaj Huam ces yog lub nroog nyob puab kiag ntug dej lawm ntag. Thaum no tus yawg Txawj Zeb uas yog ob niam tub ntsuag ntawd txiv tau los mus ntsib nkawd ob niam tub, mas ua rau ob niam tub quaj thiab zoo siab kawg nkaus, thiab ua txiv huab tais tsaug kawg nkaus. Tiam sis kuj yog ib qho uas tu siab kawg, coob leej ntau tus rov qab los txog niam txiv tuag tas, poj niam me nyuam ploj tag. Nyob li ntawm Txawj Zeb tus npawg uas nrog Txawj Zeb mus zaum ntawd, nws rov qab los txog ua ciav, nws los txog nws lub vaj lub tsev nphob xuav cia. Thaum ntawd nws nrog yawg Txawj Zeb mus ua lag ua luam, tiam sis nkawd mus ploj qab ntais. Rov qab los txog ces nws poj niam twb coj ob tug me nyuam mus ua lub neej tshiab lawm, mus yuav rau tus txiv tshiab mus pib dua lub neej tshiab. Thaum no Txawj Zeb thiaj li mam nug noog, ces Txawj Zeb poj niam thiaj li hais tias, Txawj Zeb tus npawg ntawd tus niam tsev twb khiav mus yuav ib tug tub hluas. Tus hluas ntawd mas yog ib tug hluas uas phem phem nraug, tiam sis mas nws los laus, nws los yog ib tug hluas nraug tib si mas nws yeej muaj hnub nyoog lawm. Ces nws thiaj li tuaj yuav Txawj Zeb tus npawg ntawd tus poj niam thiab ob tug me nyuam mus nrog nws nyob. Nws yog ib tug neeg muaj nyiaj thiab muaj liaj muaj teb muaj tsiaj muaj txhu ntau. Ces Txawj Zeb poj niam, Txawj Zeb tus npawg ntawd tus poj niam thiab ob tug me nyuam uas mus nrog tus tub hluas ntawd nyob kuj mus tau lub neej zoo tsis txom nyem thiab. Thaum no ces Txawj Zeb thiaj li coj nws tus npawg mus saib. Ub, txiv huab tais lawv sawv daws thiab nws cov tub rog sawv daws lawv yeej tau pom qhov xwm txheej no yog ib qho uas tu siab kawg nkaus. Vim Txawj Zeb tus npawg ntawd mus txog, thaum nws poj niam pom dheev, nws poj niam tab tom nqa lub thoob pub npua, ua ciav lub thoob cia li plam plhuav ntawm nws tes nrov dlawg rau hauv av, cov npua qhauv cia li nchuav tag. Nws pom nws tus txiv maj mam los, tib tug me hwj txwv kos nyos, ho plaub hau ntev ntev. Txawm li ntawd los nws tus txiv lub ntsej muag tseem zuag pliav thiab tseem zoo nraug li qub puag thaum nkawd tseem nyob ua ke. Thaum nws pom dheev ua rau nws poob siab nthav, xav zoj hais tias, Me koj txiv, ua ciav tav no koj mam los txog ntawm ko, peb cov niam tub tos tos koj los tau npaum no lub xyoo, koj ho tsis los. Es cas peb cov niam tub los pib kiag lub neej tshiab koj ho los tshwm ntawm ko? Thaum no mas tus leej txiv quaj kawg nkaus thiab nws thiaj li hais rau nws poj niam hais tias, Koj niam, kuv thov txim os, vim yog lub neej txom txom nyem kuv thiaj li mus khwv kom lub neej muaj, xav tsis txog hais tias yuav mus poob qhov taub zoo li no. Tus leej niam los quaj kawg nkaus thiab hais tias, Koj txiv, kuv thov txim os, kuv tsis ua siab ntev tos koj, zaum no kuv twb hla ib kauj ruam, hla ib rooj rau tom ntej lawm, yuav rov qab los kuv rov tsis tau. Thov koj ua txiv zam lub txim rau peb cov niam tub thiab. Ces tus leej txiv quaj quaj, tus leej txiv thiaj li hais rau tus leej niam hais tias, Koj niam, kuv tsis chim tsis tu siab rau koj nawb mog. Txawm yog kuv yog koj los ntshe kuv yeej ua ib yam koj xwb, vim rau qhov wb lub neej txom txom nyem, koj ib leeg tuav ob tug me nyuam, kuv yeej pom koj txoj kev khwv kawg. Koj hla ib rooj tom ntej lawm, txawm koj rov qab los los kuv yeej tseem hlub koj li qub, tiam sis ntshe luag hlub hlub koj, luag yeej tsis tso koj rov qab los. Tiam sis li cas los kuv twb los lawm, kuv yuav coj wb ob tug me nyuam rov qab nawb. Kuv yuav coj kuv ob tug me tub mus nrog kuv nyob. Tus leej niam thiaj li hais tias, Koj txiv, thov koj txhob coj nkawd mus, thov koj cia nkawd, nkawd nrog kuv nyob. Ces ob tug me nyuam los thaum nkawd pom nkawd txiv mas nkawd quaj kawg nkaus. Tus hlob mas quaj dai liam xwb, tiam sis tus yau no ces thaum tus leej txiv mus, tus yau mas tseem yau yau xwb, nws yeej tsis tau pom dua nws txiv, pom los nws yeej tsis nco, yeej nco tsis tau lawm. Ces tus yau tsis tshua quaj thiab, nws ho muaj ib tso khaws nws niam ho ntsia ntsia ua qhov muag dub lug rau nws txiv xwb. Tus leej niam thiaj li plhws ntshis rau tus yau taub hau thiab hais tias, Me tub, tus no thiaj yog koj txiv nawb mog. Mus khaws koj txiv. Tus leej txiv cug tes hlo, ces tus me nyuam thiaj li mam los khaws. Thaum no hais tus niam tsis kam, ces tus leej txiv thiaj coj tus tub hlob xwb tseg tus yau rau tus leej niam, thiaj li muab tus me nyuam sib faib. Txawm li ntawd los nkawd ob lub siab yeej tseem sib nco sib pom. Tsuas yog hais tias koj yog luag tus lawm, kuv hais tsis tau lus rau koj, koj hais tsis tau lus rau kuv xwb. Ob nkawd me niam txiv sib sib hlub tsis tau muaj lus sib cab sib ceg, vim yog txoj kev txom nyem tus leej txiv ncaim mus tsis los lawm. Hnub no rov qab tau los sib ntsib, txoj kev hlub tseem muaj li qub, tiam sis vim txoj kev txoj cai, luag tej hais tias txoj cai luaj plaub hau, tib neeg hla tsis dhau. Koj tseem muaj txoj sia nyob, kuv tseem muaj txoj sia khov kho, sib pom sib ntsia los tsuas yog tau nyob deb deb ntsia lawm xwb. Tsis zoo mus qawm mus nwj mus hnia mus puag li yav tag los lawm, mas ua rau tus leej txiv tu siab kawg. Ces thaum Kav Tsawb thiab lawv sawv daws ncaim ntawm cov niam txiv laj mej pej xeem uas lawv tau pab tau coj los tau no, lawv tau coj cov tub sab tiaj suab puam thiab cov neeg uas tsis muaj leej twg tuaj txob zeem hais tias yog kuv kwv kuv tij lossis yog kuv tub kuv ki, kuv txiv kuv nkawm ces lawv kuj coj mus rau hauv vaj loog lawm thiab. Lis Koob Thaij thiaj li tau hais rau Kav Tsawb hais tias, Yawg laus, ua neeg nyob cas yuav muaj tej lub neej lwj siab thiab txom nyem ua luaj, cas yuav muaj tej lub neej ua cov nyom ua tau mob siab ib yam li ob nkawd niam txiv uas dhau los ntawd npaum li no thiab, ntshe yuav mob lub siab heev li. Ces Kav Tsawb thiaj li hais rau Lis Koob Thaij hais tias, me tub Lis Koob Thaij, txoj kev ua neeg nyob ces yeej khiav tsis dim. Yog hais tias koj tseem muaj txoj sia, tseem yog ib tug tib neeg, ces koj yeej khiav tsis dim ntawm txoj kev txom nyem, koj yeej khiav tsis dim ntawm txoj kev mob siab lwj siab. Tiam sis txhua txhua yam no nws yuav tsis nyob nrog koj tas li, tsis hais yuav yog txoj kev lwj siab zoo siab ntxhov plawv lossis yog txoj kev kaj siab. Txhua txhua yam no nws tshwm sim los muaj nyob thiab yuav ploj mus. Yuav tsis muaj ib yam twg uas yuav nyob nrog yus thiab yuav muaj txoj sia nyob ntev dhawv mus tag ib txhis. Nws yuav maj mam hloov pauv mus raws lub sij hawm. Txawm yog nom yog tswv muaj nyiaj muaj txiaj muaj kub ntau npaum li twg los yeej muaj txoj kev lwj siab ntxhov plawv. Txawm yog tus neeg txom nyem noj mov ntxuag ntsev twb tsis muaj mov noj los yeej muaj txoj kev kaj siab tau thiab. Coob leej ntau tus hais tias thaum tuag lawm thiaj li yuav dim ntawm txoj kev lwj siab, tiam sis tsis muaj leej twg paub hais tias lub neej tom qab tuag mus lawm es yuav zoo li cas. Ntshe tsaus ntuj nti ntawm taw, tsis paub yuav mus tog twg, tsis paub yuav zoo li cas li, yeej tsis paub hais tias lub neej tom qab tuag mus lawm yuav zoo li cas. Tiam sis ua neeg nyob lwj siab dhau lawm ces muaj coob leej ntau tus thiaj li seev tawm los li ntawd. Ces thaum tseem tab tom sib tham taug kev los mus txog rau ntawm kev ncaim, ua ciav ib txoj ces tuav qha los mus rau puag pem qaum teb ntawm lub nroog Ceeb Tsheej no lawm. Los mus txoj no ces muaj ib txoj ncaim los mus rau nraum lub nroog Vaj Hmoob, ho ib txoj ncaim los mus rau puag nraum lub nroog Roob Zeb Quav Poj, ho txoj ncaim los mus sab xis ces ncaj qha los rau puag tim txiv huab tais lub vaj loog uas yog txiv huab tais Zeej Yim lub vaj loog. Thaum no Kav Tsawb lawv los los ua ciav Lis Koob Thaij thiab Lwj Xeeb nkawd thiaj li cheem kiag nkawd ob tug txiv nees nres zog. Ces Lis Koob Thaij thiaj li tau hais rau Kav Tsawb hais tias, yawg laus, txog qhov chaw ncaim lawm, tej zaum koj yuav tau rov qab mus ua ntej, ho nyob li ntawd phauj Ntshiab Si yuav tau nrog peb mus. Kav Tsawb thiaj li hais tias, hais dab tsi li ntawd ko me tub Lis Koob Thaij? Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, yawg laus, tiag tiag los ces peb txoj hauj lwm no yog ib txoj hauj lwm zais xwb, tsis hais cov neeg sab hauv los yog sab nraud yuav tsis pub rau leej twg paub hlo li hais tias peb coj phauj Ntshiab Si los mus txog rau qhov twg lawm. Tiam sis vim phauj Ntshiab Si neb yog txwj yog nkawm, es peb thiaj li taug tau tog ib ncua kev los ua ke li no xwb. Wb yuav tsum tau coj phauj Ntshiab Si mus cuag txiv huab tais Vaj Hmoob tag tso, tom qab uas txiv huab tais Vaj Hmoob tso cai phauj Ntshiab Si thiaj li rov qab los mus tau. Yog hais tias koj xav ntsib phauj Ntshiab Si ntxiv no ces koj nce tuaj lawm pem lub nroog Vaj Hmoob na, tso wb yuav tsis mus lawm tim vaj loog. Thaum no Kav Tsawb thiaj li hais tias, tiam sis twb los txog ntawm no lawm, cuag nkaus li twb los txog ntawm qhov rooj lawm tseem tsis nkag hauv tsev thiab, yog vim li cas me tub? Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, yawg laus, vim kuv yog ib tug tub rog, kuv lub luag hauj lwm txib li cas yuav tsum ua li ntawd. Koj los yeej keev yog ib tug thawj hauv rog los dua thiab koj yeej paub txog lub luag hauj lwm zoo. Kav Tsawb nws yeej paub zoo, ces Kav Tsawb tsis pom qab yuav hais li cas hlo li, cheem tsis tau li lauj. Kav Tsawb thiaj li hais tias, txawm yog txiv huab tais Vaj Hmoob yuav txib kom neb coj kom tau phauj Ntshiab Si los mus los, txawm li cas los phauj Ntshiab Si yeej tseem yog peb neeg, yeej tseem yog kuv poj niam, kuv yuav coj mus qhov twg los yeej tau. Thaum no Lwj Xeeb saib zoj yuav tau hais hnyav, ces Lwj Xeeb thiaj li hle hlo nws lub yam hlau los tuav ntawm tes thiab Lwj Xeeb thiaj li nam ntxias los rau pem hauv ntej, rub hlo phauj Ntshiab Si sab tes los mus nce hlo rau saum tus txiv nees. Lwj Xeeb thiaj li hais rau Kav Tsawb hais tias, yawg laus Kav Tsawb, phauj Ntshiab Si txoj sia cuam tshuam txog lub teb chaws thiab daim av Hmoob ntawm no, nws yog ib tug neeg tshwm xeeb heev. Yog koj yuav nrog wb mus lawm pem lub nroog Vaj Hmoob wb tsis hais li cas, tiam sis thaum mus txog pem lawm, nyias muaj nyias lub luag hauj lwm. Wb lub luag hauj lwm yog coj kom tau phauj Ntshiab Si mus cob rau txiv huab tais xwb. Ho nyob li ntawm koj lub luag hauj lwm yog tuaj mus txov cov tub sab tiaj suab puam, tam sim no koj lub luag hauj lwm los twb tiav, ho wb lub tseem tsis tau tiav, wb yuav tsum ua kom wb lub luag hauj lwm tiav ua ntej tso. Thov koj ua yawg laus txhob xav li cas na. Ces thaum no lauj, Ntshiab Si thiaj li rau Kav Tsawb hais tias, me koj txiv, yuav li ob tug me nyuam hais. Kav Tsawb thiaj li hais tias, koj niam, wb sib ncaim txog tav no kuv yuav tsis cia kom koj plam ntawm kuv mus ib zaug ntxiv lawm. Ces Ntshiab Si thiaj li hais tias, wb sib ncaim tau npaum no lub hli npaum no lub xyoo, koj twb tos tos, koj ua siab ntev tos kuv. Kuv ntseeg hais tias txiv huab tais Vaj Hmoob yuav tsis nog lub txim li cas rau kuv, thiab yuav tsis ua li cas rau koj. Yog tias koj txhawj xeeb txog kuv tiag, rau siab ntso hle koj li qab num kom tiav, lawv kuj qab tuaj lawm pem lub nroog Vaj Hmoob nawb. Thaum no Kav Tsawb ua tsis tau li cas, ces thiaj li tsuas tau tib qho ntsia ob tug me nyuam coj tus poj niam mus lawm ploj qab ntais xwb. Zeej Yim, Kav Tsawb xav kiag hais tias Zeej Yim twb nyob ze ze ntawd uas yog Lis Koob Thaij txiv kiag. Cuag yam li Lis Koob Thaij twb los txog kiag ntawm qhov rooj tsev, tseem tsis nkag mus hauv tsev thiab, txawm hla dhau plaws lawm xwb. Lis Koob Thaij yog txiv huab tais Vaj Hmoob li tub rog, nws coj kev cai rog, kev cai tub rog nruj heev. Kav Tsawb los yeej keev coj kev cai nruj li no thaum nws ua thawj hau rog rau Zeej Yim. Kav Tsawb yeej nkag siab zoo. Ces thaum no lauj, Kav Tsawb thiaj li coj nws cov tub rog thiab nws txoj hauj lwm coj mus ceeb toom rau txiv huab tais Zeej Yim tag nrho hais tias nws twb tau hle tej teeb meem no tiav tag lawm. Zaum no Kav Tsawb yuav rov qab mus rau nraum Kav Tsawb lub nroog. Ces Zeej Yim thiaj li hais rau Kav Tsawb hais tias, Yawm yij, kuv ntsia koj lub ntsej muag zoo yam li koj lub siab nws raug tshem ntawm ib qho teeb meem hnyav lawm, tiam sis kuv tsis paub hais tias tam sim no tseem tshuav dab tsi khuam koj siab cas koj yuav maj ua luaj li. Li cas los koj hauj lwm tiav, txoj hauj lwm no kuv yeej paub hais tias koj yeej yuav ua tiav, kuv twb npaj dej npaj cawv tos koj tib si lawm. Nyob nrog kuv noj ib pluag mov, nrog kuv nyob li ob peb hnub kom lub siab kaj mam li rov qab mus. Kav Tsawb thiaj li hais rau Zeej Yim hais tias, Dab laug, yog li koj hais tiag, koj mas thiaj li zoo tas li kuv ib tug kwv tug tij uas ntsia thaum twg ces yeej pom tshaj plaws rau kuv nruab siab, tshaj plaws rau kuv txoj kev xav. Kuv txoj kev nyuaj siab ntxhov plawv twb raug tshem li koj hais lawm tiag, vim rau qhov koj ob tug tub twb coj tau kuv poj niam los lawm. Zeej Yim thiaj li hais tias, Ha, koj hais tias kuv ob tug tub? Kuv yeej paub lawm hais tias kuv tus tub tuaj mus ua qhov hauj lwm no, tiam sis nws tsuas tuaj ib leeg xwb. Kav Tsawb thiaj li hais tias, Dab laug, kuv ntseeg hais tias koj tus tub nrhiav tau nws tij laug lawm tiag. Nkawd ob leeg zoo tib yam nkaus, kuv ntsia tsis tawm hais tias leej twg yog Lis Koob Thaij, leej twg yog Zeej Yim, leej twg yog Lwm Xeeb hlo li. Tus tub uas nrog koj tus me tub Lis Koob Thaij ntawd, nws thooj nkaus li koj tus tub tsis txawv ib qho li ntag. Vim li no txiv huab tais Vaj Hmoob kiag los thiaj li nkag siab yuam kev xa nkawd ob leeg tuaj mus ua tib txoj hauj lwm xwb. Tsis tas li ntawd los, tus me tub uas nrog koj tus tub Lis Koob Thaij ntawd nws lub npe tseem hu ua Lwj Xeeb no, ib yam nkaus li lub npe thaum ntawd uas koj xaiv tis rau nws thiab. Kuv ntseeg hais tias nws yuav tsum yog koj tus tub lawm. Kuv ntseeg hais tias nws yuav tsum yog koj tus me tub Lwj Xeeb lawm. Thaum no Zeej Yim thiaj li hais tias, Kuv tus tub Lwj Xeeb no los? Twb tau ntau lub xyoo dhau los no uas kuv twb ua ib siab txiav kuv lub siab no kom txhob xav txog. Koj tseem hais dab tsi li ntawm ko, yawm yij? Kuv tus tub nws twb tau tuag, kuv pom kiag ntawm kuv lub qhov muag. Kav Tsawb thiaj li hais tias, Ua koj puas pom mus hlawv taws muab nws hlawv kiag nws lub cev yaj ua hluas qhov twg mas los? Koj tsuas yog pom lub tsev kub hnyiab xwb ne, dab laug. Thaum no Zeej Yim thiaj li hais tias, Yog tiag, tiam sis tsis muaj leej twg nyob hauv lub tsev hauv, thiab lub tsev ntawd ib tug me nyuam yaus me me xwb yeej khiav tsis dim. Txawm yog nws khiav tsis dim ntawm lub tsev kub hnyiab los tus dej loj tag npaum, nws yeej tsis txawj ua luam dej. Lub sij hawm ntawd kuv tus tub twb tsis tau puv hli. Thaum no Kav Tsawb thiaj li hais rau Zeej Yim hais tias, Koj puas ntseeg tau 100% hais tias nyob rau lub tsev hauv tsis muaj neeg lawm tiag? Zeej Yim thiaj li hais tias, Ua yog li ntawd nws nyob qhov twg lub sij hawm no, cas koj ho tsis coj nws los ntawm no? Kav Tsawb thiaj li hais tias, Nkawd yog txiv huab tais Vaj Hmoob li tub rog, nkawd yuav tsum tau coj nkawd txoj cai tub rog ua nkawd li hauj lwm kom tiav ua ntej tso. Tab cuag hais tias kuv poj niam uas yog Ntshiab Sim twb coj los yuav txog ntawm tsev los nkawd twb tsis kam coj nkag rau hauv tsev, nkawd tseem coj hla kiag ntawm taw rooj mus rau puag nraum lub nroog Vaj Hmoob lawm. Kuv thiaj li cheem tsis tau nkawd. Tam sim no ntshe nkawd twb nce yuav nto toj puag saum dawm lawm os. Tiam sis li cas los xij, dab laug Zeej Yim, koj tsim nyog yuav tsum tau pom tus me tub ntawd ib muag. Kuv mam thiab, kuv tsuas yog xa tub rog thiab xa qhov hauj lwm uas kuv ua tiav no coj los tso rau koj xwb, kuv yuav rov qab maj mus caum kuv poj niam thiab. Wb sib ncaim los tau npaum no lub xyoo npaum no lub hli, kuv yuav tsis cia kom nws plam ntawm kuv sab tes no mus ntxiv lawm. Yog li ntawd dab laug koj tsis txhob cheem kuv na. Zeej Yim thiaj li hais tias yog li ntawd ces kuv tsis cheem koj nawb mog, koj kav tsij mus. Yim Yim. Thaum no Kav Tsawb thiaj li hle hlo Zeej Yim rab ntaj rov qab rau Zeej Yim, ces Kav Tsawb thiaj li phov nees ntws tawm tuaj mus lauj. Zeej Yim os, nws xav kiag rau hauv nws nruab siab, nws nco dheev txog Kav Tsawb lo lus uas Kav Tsawb hais rau Zeej Yim hais tias, dab laug, koj puas ntseeg siab 100% hais tias hauv lub tsev hauv tsis muaj neeg nyob uas yuav pab cawm tus me nyuam? Thaum no Zeej Yim muab lo lus no xav rov xav rais xav tag los xav dua. Lub sij hawm ntawd Zeej Yim tsuas yog pom lub tsev kub hnyiab cig nplaim nto plaws ntuj, Zeej Yim los mus pab li cas los mus pab tsis tau. Cov txim taw ces ya nto plaws ntuj dav dub yav yuj liam, ho cov ncaig tej ub no kub hnyiab tej qhab tsev poob nrov plig plog rau hauv dej rau dej daj muab tshoob mus lawm tag. Lub tsev nkhav nrhis, vim rau qhov hais tias lub tsev ua lawj txheem kiag rau ntawm npoo dej xwb ces kub hnyiab ces poob rau hauv hav dej tag li lawm. Thaum no Zeej Yim xav, xav tas los xav thiab, hauv lub tsev ntawd puas muaj leej twg nyob? Yog hais tias muaj neeg nyob, thaum ntawd Nuj Liag thiab Nuj Liag cov tub rog los nyob ntev mus ntawd lawv yuav tsum paub hais tias muaj neeg nyob hauv lub tsev hauv lawm, lawv yuav tsum muab tua lawm, vim Nuj Liag twb muab cov neeg hauv tua tuag tas. Es yog ua cas ua ciav Kav Tsawb lo lus ntawd tseem dawg txog Zeej Yim lub siab ua rau Zeej Yim xav ntev xav ntau tag npaum li no thiab. Nyob rau lub sij hawm caij nyoog tom qab thaum uas Lwm Xeeb thiab Lis Koob Thaij lawv tawm hauv lub vaj loog Vaj Hmoob tuaj mus lawm, uas yog tuaj mus ua txoj hauj lwm uas txiv huab tais Vaj Hmoob txib rau Lwm Xeeb thiab Lis Koob Thaij nkawd ntag. Tom qab uas lawv tawm tuaj mus tau tsis ntev ntawd ces nyob rau hauv vaj loog ua ciav tus xib fwb txawm tsis pom txiv huab tais Paj Nyiag tuaj mus kawm txuj kawm ci li txhua niaj txhua zaus lawm. Thaum no tus xib fwb thiaj li tau ceeb toom mus rau tus saib xyuas uas yog tus txoov thawj tswj saib xyuas cov me nyuam huab tais uas tuaj nyob rau hauv lub vaj loog ntawm no, saib seb yog ua li cas ho tsis pom ntxhais huab tais tuaj mus kawm txuj kawm ci kawm ntaub kawm ntawv li yav tag dhau los. Lawv thiaj li mam soj qab thiab taug lw raws tuaj mus txog rau ntawm ntxhais huab tais chav. Ua ciav ntxhais huab tais Paj Nyiag chav lub tsev, lub tuam tsev uas tuaj so yeej phob xuj xuav, yam nkaus li twb tsis muaj neeg nyob los tau ntev lawm. Tsis pom ntxhais huab tais, nrog rau ntxhais huab tais tus thawj tub rog uas nrog ntxhais huab tais tuaj los yeej tsis pom. Thiaj li noog rau ob tug ntxhais qhev hais tias yog ua cas tsis pom ntxhais huab tais lawm, los ob tug ntxhais qhev yeej tsis paub dab tsi li, vim rau qhov lub sij hawm ntawd ntxhais huab tais yeej txib nkawd mus hauj lwm lawm ces ntxhais huab tais mam li nyiag kev nrog rau Nkauj Xyo Mim tawm tuaj mus caum Lwj Xeeb thiab Lis Koob Thaij nkawd lawm xwb. Thaum no thiaj li tau mus noog ob tug ntxhais huab tais ib yam nkaus uas nyob rau tib chav no, nyob rau lub vaj loog no tib yam nkaus thiab, los nkawd yeej ua txuj ua tus tsis paub tsis pom li, vim rau qhov nkawd los yeej tsis haum nrog ntxhais huab tais tib yam nkaus, ho nkawd ob leeg los yeej tsis sib haum ib yam nkaus li thiab. Ces thaum no lauj, txoov thawj tswj saib xyuas thiaj li paub hais tias yuav raug teeb meem los yog zoo li no. Nws thiaj li maj nroos los ceeb toom qhov teeb meem no rau txiv huab tais Vaj Hmoob hais tias tam sim no ces tsis pom ntxhais huab tais Paj Nyiag lawm lauj, nrog rau nws cov mej zeeg los yeej tsis pom tag nrho li lawm thiab. Tsis hais yog thawj tub rog los sis yog hais tias ntxhais huab tais, ntxhais huab tais tus ntxhais qhev uas yog Nkauj Xyo Mim los yeej tsis pom ib yam nkaus. Thaum no ces txiv huab tais thiaj li hais rau txoov thawj tswj saib xyuas hais tias, txoov thawj tswj, kuv twb kom koj saib xyuas tej teeb meem tej hauj lwm no ne, ua peb tug no tawm hauv vaj loog tuaj mus thaum twg, lub vaj loog no tub rog coob npaum li no, koj cov tub rog yeej tsis pom li los? Thiab koj ho saib xyuas li cas es lawv ho tawm mus koj ho thiaj tsis paub txog? Txoov thawj tswj thiaj li hais tias, txiv huab tais los, zaum tas los no qhov uas nkawd nyiag kev tau tawm mus mas vim yog nkawd mus lub sij hawm tsaus ntuj thiab nyiag kev tawm tho qhov tsev tawm lawm xwb. Tiam sis zaum no kuv twb txhib tub rog saib xyuas mus nrhiav tag nrho los yeej tsis pom hlo li. Thaum no ces txiv huab tais ua tsis tau li cas, xyu tib pas hlob hlob, txiv huab tais thiaj li hais rau Txoov Thawj Tswj hais tias, Txoov Thawj Tswj, koj puas paub hais tias yog hais tias muaj teeb meem li no lawm, yuav muaj teeb meem dab tsi lawv qab los, koj yeej paub zoo puas yog? Txoov Thawj Tswj thiaj li hais rau txiv huab tais hais tias, Txiv huab tais, kuv xav hais tias tej teeb meem no tej zaum yog ntxhais huab tais thiab tub huab tais Tsav Fwm Koob nkawd tuav tswv yim xwb. Txog txij nkawd tawm tau hauv vaj loog no mus tsis muaj neeg paub, mas yuav tsum yog tub huab tais Tsav Fwm Koob tso nws cov tub rog tshaj li tuaj coj lawm xwb. Txawm rau qhov yuav iab liam thiab lob teeb meem rau koj hais tias koj lub vaj loog saib xyuas tsis zoo. Txiv huab tais, kuv xav hais tias txij li thaum uas koj coj tag nrho cov tub ntxhais huab tais tuaj nyob hauv vaj loog no ntawm txhua txhua lub nroog tuaj nyob rau hauv no ua ke, ua rau muaj ntau tus txiv huab tais xav tawm tsam koj los tsis muaj tsab peev xwm. Vim li no lawv thiaj li nrhiav txhua txoj hau kev lob kom tau teeb meem rau koj ntag txiv huab tais. Thaum no txiv huab tais Vaj Hmoob Vwj Loov Thaij thiaj li hais tias, Txoov Thawj Tswj, koj hais ncauj nrag lus qhuav tsis muaj pov thawj tim khawv, los yog hais tias koj ua hauj lwm tsis zoo, thaum muaj teeb meem lawm koj thiaj li lob ub lob no coj los hais daws koj qhov teeb meem xwb puas yog? Thaum no ces Txoov Thawj Tswj tus uas zov cov tub ntxhais tuaj nyob rau hauv lub nroog Vaj Hmoob no, nws thiaj li hais tias, Txiv huab tais, nyuag yaus tsis muaj tsab peev xwm yuav ua li ntawd. Ces thaum ntawd thawj txiv tsav xwm Paj Huas thiaj li nam ntxiag los pem ua ntej thiab hais tias, Hawm txog txiv huab tais, nyuag yaus xav hais tias Txoov Thawj Tswj tej lus uas nws hais los ntawd txawm tsis muaj tseeb los yeej muaj feem uas yuav tshwm sim tau tseeb tiag thiab. Koj sim xav seb, koj coj tag nrho lawv tej tub ntxhais tuaj nyob rau hauv koj lub vaj loog no, txhawm rau qhov tuav tswj txoj kev ruaj ntseg kom sawv daws tsis txhob muaj leej twg muaj tsab peev xwm hawv nws lub hwj chim, tsa tsov rog qhov twg. Thaum koj tau lawv tes tag nrho lawm zoo li no, lawv thiaj li yuav tsum nrhiav teeb meem txhua txoj ncauj ke tuaj mus rau koj, yog hais tias tus neeg nws xav tsim teeb meem. Txiv huab tais thiaj li hais tias, Kuv saib xyuas thiab tuav tswj lub teb chaws ntawm no los ntawm txoj kev dawb huv thiab ruaj ntseg thiab txoj kev ncaj ncees, es leej twg tseem yuav muaj tsab peev xwm ua li ko thiab? Thiab txawm yog muaj tseeb los tam sim no peb twb tsis tau pov thawj tim khawv qhov twg hais tias yog li ko. Mas yog li no, kuv xav hais tias cia li maj nroos xa tsab xov no mus kom txog rau txiv huab tais Tsav Fwm Koob, hais rau nws hais tias nws tus muam ploj lawm. Kuv ntseeg hais tias tej zaum txiv huab tais Tsav Fwm Koob nws yuav paub zoo tshaj li ntawm kuv hais tias nws tus muam nyiam mus rau qhov twg thiab ploj rau qhov twg. Ces thawj txiv tsav xwm Paj Huas thiaj li hais tias, Txiv huab tais, yog hais tias ua li ntawm ko, ces cuag nkaus li peb cia li tsa tes lees txais lub txim txhaum xwb, mas cia ua li ntawm no. Tam sim no yog hais tias yog txiv huab tais Tsav Fwm Koob nws tuaj coj nws tus muam lawm tiag, ces txhais tau hais tias txawm ntxov thiab lig los nws yeej paub hais tias nws tus muam nyob nram nws tsev lawm, li cas los nws yeej yuav nrhiav teeb meem rau peb. Tiam sis yog hais tias Tsav Fwm Koob tsis tau tuaj coj nws tus muam tiag, nws yeej tsis tau paub hais tias nws tus muam ploj lawm yog peb tsis hais qhia tawm mus. Mas cia ua li ntawm no, cia rau nyuag yaus mus soj ntsuam xyuas qhov tseeb tso. Yog hais tias txiv huab tais tsis tau tuaj coj nws tus muam, txiv huab tais Tsav Fwm Koob tsis tau tuaj coj nws tus muam tiag, peb mam li xa ib tsab xov lawv qab mus ceeb toom tom qab ntawd tsis ntev. Ho yog hais tias nws tuaj coj lawm tiag, nyuag yaus paub txog txiv huab tais Tsav Fwm Koob tus thawj hauv rog lub npe hu ua Tswv Choj no. Tswv Choj wb kawm txuj puag thaum tseem yau tuaj ua ke. Thaum kawm tiav los nyias tau ncaim mus ua nyias hauj lwm lawm. Tswv Choj yog txiv huab tais Tsav Fwm Koob ib tug zoo thawj hauv rog, muaj 3000 leej tub rog kav tswj ntawm xub ntiag. Txawm yog hais tias txiv huab tais Tsav Fwm Koob nws yuav muaj lub tswv yim li cas los kuv xav hais tias Tswv Choj yuav tsum paub. Yog li no kuv yuav mus noog kom tau qhov tseeb ntawm Tswv Choj. Vwj Loov Thaij thiaj li hais tias, yog li ntawd ces tso lub luag hauj lwm no rau koj. Ces thawj txiv tsav xwm Paj Huas thiaj li phov nees ntws nrog rau nws ib tug mej zeej tuaj mus rau yav qab teb sab hnub tuaj ntawd, tuaj ib hnub tsaus ntuj ntais, ces thiaj li tuaj mus txog rau hauv tus thawj hau rog uas yog Tswv Choj lub yeej rog. Thaum no ua ciav nyob nyob tub rog txawm los ceeb toom rau thawj hauv rog Tswv Choj hais tias, thawj hauv rog, muaj ib tug tib neeg tuaj txog nraud, nws hais tias nws yog koj ib tug qub swm phooj ywg xav tuaj saib koj no. Ces thawj hauv rog Tswv Choj thiaj li hais tias, nyob rau tom lub tiaj yeej rog, es ib tug phooj ywg qhov twg tseem yuav tuaj saib yus thiab? Nws lub npe hu li cas? Thaum no tus tub qhe ntawd thiaj li hais tias, thawj hauv rog, nws hais tias nws hu ua Paj Huas no. Thaum Tswv Choj hnov dheev hais tias yog Paj Huas ces Tswv Choj thiaj li hais tias, o, yog Paj Huas los? Kuv mam li tawm mus txais tos nws tam sim no. Koj cia li ua ntej mus caw nws nkag los. Ces thaum no tus tub qhe ntawd thiaj li tawm kiag tuaj mus. Thawj hauv rog Tswv Choj thiaj li tawm plaws tuaj thiab. Nkawd ob leeg thiaj li tau sib ntsib sib tham noog txoj kev noj qab nyob zoo, sib tham luag ntxhov ntxhi li thaum tseem yog tub hluas kawm ntaub kawm ntawv kawm txuj kawm ci ua ke. Paj Huas txawm noog rau Tswv Choj hais tias, nyob li cas los xwb me kwv Tswv Choj, saib koj seb mas caj npab tes taw tseem ntug ntoob muaj zog khov kho li thaum ub tseem hluas tiag. Tswv Choj thiaj li luag luaj thiab hais tias, kuv tsuas yog ib tug tub rog niaj hnub siv dag siv zog, coj tub rog saib ib lub yeej rog dhau ib lub yeej rog xwb. Zoo qhov hais tias muaj txiv huab tais Vaj Hmoob los tuav tswj lub teb chaws yam ruaj khov thiaj li tsis muaj tsov muaj rog. Yog txhob li ntawd mas ntshe tseem yuav khwv tshaj li ntawm no. Xyov tsam no nyob rau qhov twg lawm, pw qhov twg los twb tsis paub. Tsis zoo yam li koj tij laug Paj Huas, tau ua nom ua tswv nrog tsoom fwv zaum koom ua ib rooj, sib sab laj tuav lub tswv yim kav tswj lub teb chaws. Nkawd ob leeg ib tug thiaj qhuas ib tug thiab tham luag ntxhov ntxhi li thaum hluas. Hauv Tswv Choj lub siab xav zoj hais tias, kuv tus npawg tus phooj ywg los sis tus tij laug Paj Huas no, txij ntua sib ncaim txog tav no yeej tsis noog moo tsis noog xov, ua ciav nyob nyob txog tav no nws lam tuaj. Hauv nws lub siab xav tau dab tsi los yog hais tias nws tuaj txhawm rau lub hom phiaj lub tswv yim dab tsi tiag. Nws thiaj li noog rau Paj Huas hais tias, tij laug Paj Huas, txij ntua kawm tiav koj yog ib tug muaj laj lim tswv yim zoo, yam li tus noog nthuav tau tis ya tsaws puag saum tej ntsis ntoo daj lawm xwb. Ces hnub no yog zoo hnub los phem hmo, cas koj lam ya los tsaws hauv nruab av tuaj saib kuv nrog kuv tham zoo li ntawm no? Paj Huas thiaj li hais tias, hais dab tsi li ntawm ko? Sib ncaim ntev ib leeg nyob ib qho noog tsis tau moo taug tsis tau xov. Hnov hais tias koj tau los ua thawj hauv rog kav tswj tuav lub yeej rog ntawm no, zoo caij zoo nyoog xyeej sij hawm kuv thiaj li txhob txwm taug kev tuaj ntsib koj nrog koj tham ib yam li thaum wb tseem hluas xwb. Tswv Choj lub ncauj tsis hais los nws yeej paub tig hauv siab lawm hais tias Paj Huas tuaj ntawm no txhawm rau qee yam dab tsi, tiam sis Paj Huas tus cwj pwm yog ib tug neeg uas ncauj qab zib nplaig qab ntse thiab txawj hais lus mos lus muag. Yog yuav cia li noog ncaj ncaj hais tim tim lus li no xwb Paj Huas yuav tsis qhia. Tiam sis li cas los xij nim no ib leeg kav ib lub teb chaws lawm, li cas los yuav tau ceev faj cia yog qhov zoo dua. Ces thaum no lauj, nkawd thiaj li ob leeg nkag los txog hauv lub tuam tsev thiab Tswv Choj tau nrog Paj Huas noj mov haus dej haus cawv sib tham lus. Ib nyuag pliag zoj Tswv Choj rov qab noog rau Paj Huas, ces nws txawm hais rau Paj Huas hais tias, tij laug Paj Huas, wb yog ob tug kwv tij kwv npawg, koj yeej paub hais tias kuv yog ib tug neeg nyiam hais lus ncaj qha xwb. Paj Huas, yog vim li cas koj thiaj li yuav zam kuv ua luaj li? Kuv yeej paub hais tias koj tuaj rau ntawm no yog muaj hauj lwm qab num koj thiaj li tuaj. Tsam no wb ib leeg haus tas peb hub cawv cub lawm, koj tseem yuav zam kuv kom txog lub sij hawm twg thiab? Thaum no Paj Huas thiaj li luag luag thiab hais rau Tswv Choj hais tias, me kwv, tseeb tiag li koj hais, kuv tuaj ntawm no yeej yog muaj hauj lwm kuv thiaj tuaj tiag. Wb yog ob tug kwv tij kwv npawg sib ntseeg siab npaum li no, tab txawm yog hais tias koj yuav mus tuaj suav liab tog lawm los kuv yeej tseem tuaj nrhiav koj. Tiam sis ntawm no kuv yog txiv huab tais Vaj Hmoob li ib tug thawj qhe, koj yog txiv huab tais Tsav Fwm Koob li ib tug thawj hauv rog. Yog muab xam los lawm ces koj thiab kuv peb yog tib tog xwb. Txiv huab tais Vaj Hmoob los twb yeej ua zoo tshaj plaws rau txiv huab tais Tsav Fwm Koob thiab txhua txhua tus txiv huab tais. Tsis tas li nws tseem yog ib tug txiv huab tais uas ncaj ncees tshaj plaws uas kuv keev pom los thiab. Uas yog li no yog vim li cas txiv huab tais Tsav Fwm Koob thiaj li muaj lub tswv yim uas yuav coj ntxhais huab tais rov qab li no? Thaum no ces Tswv Choj thiaj li hais tias, Ha, koj hais tseeb tiag los cuav? Yog hais tias txiv huab tais Tsav Fwm Koob yuav coj ntxhais huab tais Paj Nyiag rov qab los tiag, leej twg yog tus haub ntxias thiab tawm lub tswv yim no? Ces Paj Huas thiaj li hais tias, Tswv Choj, koj twb hais rau kuv hais tias koj yog tus neeg nyiam hais lus ncaj qha xwb, tsis muaj zais lus. tsis muaj sib zam li. Vim li cas koj tseem tsis kam qhia qhov tseeb rau kuv thiab Tswv Choj? Thaum no Tswv Choj thiaj li hais tias, Paj Huab, saud muaj ntuj hauv muaj av, kuv tus Tswv Choj ntawm no yog hais tias tseem dag koj thiab, thov kom kuv Tswv Choj ntawm no txoj sia tuag rau hniav ntaj hniav riam, tuag rau qhov cuab qhov khi ntag. Thaum no lauj, Paj Huab thiaj li xav zoj nruab siab hais tias, Tswv Choj twb yog Tsav Fwm Koob ib tug thawj hauv rog loj tshaj plaws. Yog hais tias Tsav Fwm Koob muaj lub tswv yim dab tsi, nws yuav tsum sab laj rau cov thawj hauv rog, ces Tswv Choj yuav tsum paub xwb. Thiab tsis tas li ntawd los Tswv Choj nws twb nyob rau ntawm ciam teb uas yuav rov qab puag pem lub nroog Vaj Hmoob los mus rau hauv lub nroog Tiaj Xyoob Dag. Yog hais tias txiv huab tais coj nws tus muam rov qab los mus tiag, txawm li cas los Tswv Choj yuav tsum yog tus xub paub xub pom tshaj plaws xwb. Tiam sis yog hais tias Tswv Choj nws kab lees lus, nws muaj peev xwm lees lub ntuj lub teb npaum li no lawm, Paj Huab yeej paub zoo hais tias Tswv Choj yog ib tug neeg nyiam hais lus ncaj qha thiab tsis zais lus. Tswv Choj hais npaum li no, ces Paj Huab yeej ntseeg tau lawm hais tias txiv huab tais Tsav Fwm Koob tsis tau muaj lub tswv yim ntawd tiag. Thaum no Paj Huab thiaj li hais tias, Kwv Tswv Choj, kuv yeej ntseeg koj thiab koj tej lus hais, tiam sis yog kuv muaj pov thawj tim khawv ne, koj ho yuav hais li cas? Mas Paj Huab yeej ua kom uas qhov teeb meem no meej tseeb tshaj plaws, ces nws yeej kos tau ib daim ntawv zoo zoo tuaj lawm thiab. Daim ntawv ntawd no mas nws kos nws tus poj niam ua tus kos xwb, tiam sis nyob rau daim ntawv ntawd ces sau txog qhov uas lub tswv yim uas yuav coj ntxhais huab tais rov qab ntag. Thaum no mas Tswv Choj nws teb ntua thiab hais tawv qhawv hais tias, Paj Huab, yog hais tias koj muaj pov thawj tim khawv, kuv tus no kam muab kuv lub caj dab coj mus txiav tam txiv huab tais kiag ntag. Mas Tswv Choj yog ib tug tub rog uas muaj txoj kev ncaj ncees heev, tsis yog nws ncaj ncees rau nws tus huab tais xwb, tiam sis nws yog tus tuav txoj kev ncaj ncees. Yog hais tias tus twg yog, nws yeej ntsuas hais tias tog ntawd yog, tsis tas yuav hais tias yog koj tog los kuv tog hlo li. Ces thaum no Tswv Choj thiaj li hais tias yog tseem muaj pov thawj thiab txhais tau hais tias txiv huab tais Tsav Fwm Koob yog tus txhaum no ces txawm hais tias yog Tsav Fwm Koob txhaum lawm los Tswv Choj yog Tsav Fwm Koob tus thawj hauv rog, nws muab nws txoj sia coj los tuag tas nws tus txiv huab tais ntag, lossis coj los rau txim tas txiv huab tais ntag. Ces thaum no Paj Huab thiaj li muab kiag daim ntawv uas nws tus poj niam sau ntawd coj los iab liam txiv huab tais ntawd coj los nthuav nrau plawg hais tias, ntawm no yog tsab ntawv uas peb tau txais ntag. Cov tub rog ntes tau nej cov tub rog tom tog kev, thiab nyob rau ntawm ib ce muaj tsab ntawv ntawm no. Thaum no Tswv Choj thiaj li muab tsab ntawv coj los nyeem kiag, nyob rau tsab ntawv sau hais tias, Paj Nyiaj, kuv twb tau tuav tswv yim tag lawm. Hmo no kuv yuav tso kuv tus thawj hauv rog tuaj coj koj rov qab. Koj yeej npaj koj tus kheej thiab tsis txhob poob siab. Tswv Choj thiaj li muab daim ntawv ntawd tib zuag thiab tib ntsawj rau hauv av thiab hais tias, tsis muaj tseeb, tej no yog lus cuav xwb. Paj Huab, yuav tsum yog muaj neeg xav ua phem rau ntxhais huab tais xwb ntag. Lawv yuav ntxias ntxhais huab tais, nyiag ntxhais huab tais tawm hauv vaj loog ntag. Tus neeg uas koj ntes tau, nej ntes tau ntawd zoo li cas? Nws yog ib tug neeg muaj txuj los yog hais tias yog ib tug neeg dog dig xwb? Ces thaum no Paj Huab thiaj li teb hais tias nws yog ib tug neeg dog dig xwb, tsis muaj txuj muaj ci dab tsi. Ces Tswv Choj thiaj li hais tias, yog li ko ces yog lwm tus huab tais txhob txwm nrhiav teeb meem rau kuv tus txiv huab tais, nws txhob txwm sau tej ntaub ntawv ko tuaj mus rau ntxhais huab tais Paj Nyiag, kom nej cov tub rog ntes tau ces iab liam thiab rau lub txim rau kuv tus txiv huab tais xwb. Thaum no lauj, Tswv Choj tawv qhawv li no lawm, Paj Huab ntseeg kiag tau lawm hais tias twb muaj pov thawj tim khawv tib si los Tswv Choj twb tsis lees, txhais tau hais tias yog qhov tseeb lawm tiag uas Tswv Choj thiab txiv huab tais Tsav Fwm Koob tsis tau muaj lub tswv yim uas yuav coj ntxhais huab tais rov qab. Li no xwb yeej meej tseeb kawg nkaus lawm. Yog hais tias nws tsis cheem qhov teeb meem ntawm no, ib pliag Tswv Choj yuav nkag siab yuam kev mus haj yam deb, thaum no yuav muaj teeb meem thiab. Ces Paj Huab thiaj li hais rau Tswv Choj hais tias, me kwv Tswv Choj, ua koj tsaug uas koj qhia qhov tseeb rau kuv. Koj yog ib tug neeg ncaj ncees tiag. Tsab ntawv ntawm no qhov tseeb tiag lawm, kuv tsuas yog sau tawm los ntawm kuv poj niam xwb. Kuv yog tus kom kuv poj niam sau rau kuv nqa tuaj xwb. Tiam sis vim txoj kev ntseeg siab koj txoj kev ncaj ncees, kuv yuav qhia ncaj qha rau koj thiab nawb. Tam sim no qhov kuv tuaj rau ntawm no thiab tuaj nug koj li no, mas vim yog ntxhais huab tais Paj Nyiag thiab nws tus ntxhais qhev nrog rau tus tub rog ploj hauv vaj loog lawm. Tsis muaj leej twg paub txog li hais tias yog nkawd ploj mus tau li cas. Thiab ntsuas lub sij hawm lawm, mas twb ploj mus tau ib lub hlis ntau no lawm. Txawm rau qhov kom ntseeg siab tau hais tias tsis yog nej tuaj coj rov qab kuv thiaj li tawm lub tswv yim no. Raws li txiv huab tais tej lus txib kom kuv tua txoj hauj lwm no. Kuv paub hais tias txhaum loj rau wb txoj kev phooj ywg, txoj kev kwv kev tij, tiam sis hauv lub luag hauj lwm kuv yuav tsum tau ua. Txawm rau qhov paub koj tus txiaj ntsig uas koj ncaj ncees rau kuv, kuv yuav qhia ncaj qha rov qab li no rau koj ntag, hais tias ntxhais huab tais tau ploj lawm. Thaj tsam li ob peb hnub tom ntej no, txiv huab tais yuav tuaj ceeb toom tshaj xov rau txiv huab tais Tsav Fwm Koob txog ntawm qhov xov xwm no. Thaum hnov dheev li no, ua rau thawj hauv rog Tsav Fwm Koob tus thawj hauv rog Tswv Choj mas poob siab loj kawg nkaus. Tswv Choj thiaj li hais rau Paj Huas hais tias, Paj Huas, koj yeej ua yog lawm, txawm yog kuv yog koj yog leej twg los yeej yuav tsum ua tib yam nkaus. Yog hais tias ntxhais huab tais ploj ntev npaum li ko lawm, yog hais tias muaj neeg coj ntxhais huab tais tawm hauv vaj loog mus tiag lossis yog muaj neeg tuaj nyiag lawm, tav no yeej yuav tsum tsim teeb meem rau txiv huab tais Tsav Fwm Koob lawm. Tiam sis ploj ntev npaum li no los twb ntsiag twb to xwb. Kuv xav hais tias yuav tsum yog ntxhais huab tais nws tawm nws mus xwb. Yog tsis li ntawd yeej tsis muaj leej twg coj tau ntxhais huab tais tawm hauv vaj loog mus, vim rau qhov txiv huab tais Tsav Fwm Koob tau tso siab rau thawj hauv rog Lwj Xeeb heev li. Lwj Xeeb yog ib tug thawj hauv rog uas kuv pom tau hais tias ua rau txiv huab tais Tsav Fwm Koob nws plhom siab heev. Vim yog Lwj Xeeb tseem yog ib tug nyuam hluas muaj hnub nyoog yau heev. Txiv huab tais tau tso tag nrho nws cov tub rog rau Lwj Xeeb, tiam sis Lwj Xeeb tsis yuav. Yog li ntawd txiv huab tais thiaj li txib thiab muab lub luag hauj lwm no rau Lwj Xeeb tuaj mus zov ntxhais huab tais nyob rau pem vaj loog. Yog hais tias yuav muaj neeg xav tuaj coj ntxhais huab tais hauv vaj loog xwb, kuv ntseeg hais tias yeej tuaj coj tsis tau. Txawm li cas los xij, kuv mam li ua tus mus ceeb toom rau txiv huab tais Tsav Fwm Koob txog qhov teeb meem ntawm no. Ces thaum no Paj Huas thiaj li hais tias, Tsis tau, koj yuav ua li ntawm ko tsis tau. Qhov teeb meem ntawm no tsuas yog kuv thiab koj wb paub xwb. Tiam sis yuav ceeb toom rau txiv huab tais Tsav Fwm Koob yuav tsum ua raws txheej txheem. Txiv huab tais Vaj Hmoob yuav tsum ceeb toom xwb, tiam sis yuav tsum yog tos kom meej tseeb. Mas yog li no, thaj tsam peb hnub tom ntej no ntxiv, cov tub rog yuav tuaj pem vaj loog Vaj Hmoob tuaj mus, mam li tuaj mus ceeb toom rau txiv huab tais thiaj li yuav tsis muaj teeb meem. Yog li thov koj ua kwv rub lub siab ntev thiab. Thiab txawm yog hais tias txiv huab tais yuav noog txog qhov ntawm no los thov koj pab npog xam hais tias yog kuv ua tij yog tus thov koj. Thaum no ces Tswv Choj thiaj li hais tias, Yog koj hais li ko los tau kawg. Koj tsis txhob poob siab, kuv yuav tsis cia qhov teeb meem no kub ntxhov txog rau txiv huab tais. Ces Paj Huas thaum nws noog tau qhov meej tseeb lawm hais tias tsis yog txiv huab tais Tsav Fwm Koob yog tus tuaj coj ntxhais huab tais rov qab, ces nws thiaj li maj nroos rov qab los ceeb toom tej xov xwm no rau txiv huab tais Vaj Hmoob uas yog Vwj Loov Thaij. Thaum no Vwj Loov Thaij thiaj li hais tias, Kuv yeej xav lawm hais tias Tsav Fwm Koob tsis muaj tsab peev xwm yuav ua li ko. Cia rau peb hnub tom ntej no ntxiv kuv mam li tso xov mus rau txiv huab tais Tsav Fwm Koob xwb. Ces thaum lub sij hawm uas Paj Huas tawm tuaj mus ntawd mas txiv huab tais Vaj Hmoob twb yeej tshaj xov nraws mus rau nws txhua tus tub rog zais nyob rau txhua txhua lub nroog kom saib xyuas qhov teeb meem ntawm no rau nws lawm. Ces hnub tom qab uas Paj Huas los ntawd tau ib hnub ntxiv kiag hnub tom qab xwb, twb muaj ib tug tub rog phov nees ntws los mus ntsib txiv huab tais Vaj Hmoob yam ntsiag to thiab hais rau txiv huab tais Vaj Hmoob hais tias, Txiv huab tais, raws li kuv noog thiab taug xov lawm, ntxhais huab tais Paj Nyiag twb tau tawm tuaj mus txog rau hauv lub nroog Ceeb Tsheej, tiam sis kuv soj qab thiab taug lw tsis tau tus thawj hau rog uas zov ntxhais huab tais ntawd li xov li, tsuas yog pom ntxhais huab tais thiab nws tus ntxhais qhev xwb, uas ntseeg hais tias yog Nkauj Xyo Mim no. Txiv huab tais thiaj li hais tias, Koj puas ntseeg tau meej tseeb hais tias yog ntxhais huab tais? Ces tus tub qhe tus tub rog ntawd thiaj li hais tias, Txiv huab tais, thaum ntxhais huab tais thiab Nkauj Xyo Mim nkawd tuaj mus txog rau lub nroog Ceeb Tsheej, tsis paub hais tias yog vim dab tsi nkawd thiaj li tsis muaj ib kis nyiaj hlo li, tiam sis ntxhais huab tais tau nqa nws tus koob khiab koob khawm plaub hau ntawd coj los pauv mov noj, thiab hais rau cov pej xeem nyob cheeb tsam ntawd hais tias ntawd yog tus koob khiab ntxhais huab tais tus. Muaj ib tug pej xeem uas tuaj muag khoom nyob rau cheeb tsam ntawd, nws hais meej tseeb hais tias ntawd yeej yog ntxhais huab tais tus koob khiab tiag tiag. Cov tub rog nyob rau hauv nkag siab yuam kev hais tias yog ntxhais huab tais Ntshiab Si tus, tiam sis qhov tseeb tiag lawm kuv ntseeg hais tias ntawd yog ntxhais huab tais Paj Nyiag tus, vim tus neeg ntawd nws hais tias nws yog ntxhais huab tais no. Tom qab ntawd ces nws cia li ploj lawm, nrog rau nws tus ntxhais qhev tib si, cov tub rog nyob rau hauv vaj loog ntes tsis tau. Ho hais txog nws tus thawj tub rog uas zov nws ntawd ces tsis pom thiab tsis hnov xov txog li. Tus tub qhe no ntaus nqi txog Lwj Xeeb ntag, vim rau qhov lub sij hawm ntawd Lwj Xeeb thiaj li khoob thaij nkawd twb mus dhau lawm. Paj Nyiag thiab Nkauj Xyo Mim nkawd mam li rov qab los mus txog rau lub nroog Ceeb Tsheej. Ces thaum no txiv huab tais thiaj li nug hais tias lub sij hawm ko yog lub sij hawm twg lawm. Tus thawj qhe lossis tus tub rog zais ntawd thiaj li hais tias nws twb yog ib lub hlis thiab 13 hnub dhau los no lawm txiv huab tais. Txiv huab tais mloog zoj, nws suav zog ncaj kiag rau lub sij hawm uas txiv huab tais txib rau Lis Khoob Thaij tawm tuaj mus ua qhov hauj lwm uas yog mus coj ntxhais huab tais ntshiab si lawm ntag. Thaum no lauj, txiv huab tais thiaj li ob ncho hau thiab hais tias tau lawm, koj cia li rov qab mus so tau. Ces tus tub rog ntawd thiaj li rov qab ncaj qha mus rau tom nws chav uas yog chav so txiv huab tais npaj tseg, ua ciav mus txog txiv huab tais twb npaj nyiaj npaj kub txawb rau saum lub rooj tib si rau nws lawm. Ces tau peb hnub tom qab txiv huab tais thiaj li xa tsab xov no ncaj nraim tuaj mus rau puag nram lub nroog Tiaj Xyoob Dag. Thaum uas txiv huab tais Tsav Fwj Koob paub hais tias nws tus muam tau ploj lawm, thiab tsis tas li ntawd los tseem hnov xov hais tias mus tshwm rau puag nram lub nroog Ceeb Tsheej uas yog lub nroog Laj Tsawb lossis yog txiv huab tais Zeej Yim lub nroog. Thaum no thiaj li ua rau txiv huab tais Tsav Fwm Koob poob siab loj kawg nkaus, tiam sis nws yeej paub txog nws tus muam tus cwj pwm zoo, vim rau qhov hais tias thaum nkawd tseem yau mas txiv huab tais Tsav Fwm Koob thiab nws tus muam Paj Nyiag no, nkawd yeej keev ua ke tawm hauv vaj loog no nyiag kev tawm mus ua si tas li. Ces Tsav Fwm Koob thiaj li ntaus nqi tau lawm hais tias yuav tsum yog nws tus muam tawm nyiag kev tawm tuaj mus xwb. Yog tsis li ntawd mas nws tus ntxhais qhev uas yog Paj Nyiag yeej tsis lam yuav coj nws tawm tau tuaj mus, yuav tsum yog ntxhais huab tais yog tus coj xwb. Tiam sis thaum no Tsav Fwm Koob txawm hais rau tus thawj txiv tsav xwm hais tias, tus thawj tub xa xov ntawd hais tias, thawj hauv rog xa xov, ua ntej thaum uas koj tuaj rau ntawm no es kuv tus muam tsis tau mus nyob rau pem vaj loog, nyob rau hauv tsab ntawv uas koj coj tuaj nyeem twb hais ruaj nreg hais tias nyob rau hauv vaj loog yuav yog ib qho chaw uas tsis muaj kev phom sij tshaj plaws, yuav tsis muaj kev kub ntxhov tuaj txog rau txhua tus txiv huab tais. Tiam sis hnub no koj ho tuaj hais rau kuv hais tias kuv tus muam ploj lawm, uas yog li txiv huab tais Vaj Hmoob yuav tham tsob qhov teeb meem ntawm no li cas? Thaum no tus thawj tub rog xa xov thiaj li hais tias, txiv huab tais Vaj Hmoob paub hais tias qhov no yog ib qho teeb meem uas Txoov Thawj Tswj ua yuam kev nyob rau hauv vaj loog. Txiv huab tais thiaj li tau muab Txoov Thawj Tswj ntes kaw, thiab nog ib lub txhis hais tias yog ntes tsis tau thiab nrhiav tsis tau ntxhais huab tais mas Txoov Thawj Tswj muaj feem cuam tshuam nrog qhov teeb meem ntawm no thiab. Tsis tas li ntawd, txiv huab tais tseem caw kom koj mus rau pem vaj loog thiab mus saib txoj kev coj, txoj kev tiv thaiv thiab txoj kev ruaj ntseg nyob rau ntawm lub tsev kawm thiab tej chaw uas ntxhais huab tais tau nyob tau so tau noj tau haus. Yig koj lub siab, mas qhov ntawm no tsuas yog hais tias koj tib leeg xwb thiaj li tau txais lub hwj tsam no. Txiv huab tais Tsav Fwm Koob thiaj li ua tus npau taws vog thiab hais tias, tau lawm, tsam no kuv tus muam twb ploj lawm, txawm yog mus saib los yuav tau dab tsi? Thiab raws li tej lus uas txiv huab tais Ceeb Toom tuaj hais tias kuv tus muam tau mus tshwm rau lub nroog Ceeb Tsheej, tsis muaj qab ntxhiab dab tsi uas kuv tus muam yuav mus txog rau sab nraud. Tej no tsuas yog lam tau lam hais lawm xwb. Koj cia li rov qab mus ceeb toom rau txiv huab tais hais tias yog txiv huab tais tsis muaj tsab peev xwm nrhiav kuv tus muam ces kuv mam li nrhiav los ntawm kuv lub peev xwm xwb. Thaum no ces tus tub rog ntawd, tus tub rog xa xov thiaj li tau rov qab los lawm. Ces txiv huab tais Tsav Fwj Koob thiaj li txhib tag nrho rau nws cov thawj hauv rog uas muaj tag nrho yog peb leeg thawj hauv rog tseem ceeb. Ib tug ces txawm yog Tswv Choj, tus thib ob yog Paj Cai, tus thib peb ces yog Soob Ntsuab ntag. Lawv peb tug no thiaj li tawm tuaj mus nrhiav. Tiam sis zaum no txiv huab tais tsis tso ib tug tub rog nrog lawv tuaj hlo li, yuav tsum yog lawv peb leeg tuaj mus qhuav qhuav xwb. Vim rau qhov yog hais tias coj tub rog tuaj mus yuav ua rau ntsha teb ntsha chaw thiab tsis tag li ntawd los kev coj tub rog coob coob li ntawd mus hla ib lub nroog twg yuav tsis yooj yim. Ces thaum txiv huab tais tso nws peb tug thawj hauv rog tawm tuaj mus tag lawm, thaum no xav tsis txog hais tias yuav muaj neeg mloog ntsoov tej xov xwm no. Tos ntsoov hnub uas txiv huab tais qaug qeb tshaj plaws, hnub ntawd yuav tsoo nkag los xwb. Tus neeg ntawd tsis yog ib tug thawj hauv rog, tsis yog ib tug txiv huab tais nyob rau qhov twg, tiam sis tus ntawd ces txawm yog Txawj Vam, tus uas tau rab ntaj noj ntshav lawm ntag. Txawj Vam khiav tawm hauv lub nroog Tiaj Xyoob Dag no mus tau muaj tsib lub xyoos. Nws tau mus tsim muaj pab muaj pawg, nws tau ntxeev siab mus tuaj Suav liab tog. Txawj Vam ua hauj lwm rau txiv huab tais Suav liab, uas yog ib tug txiv huab tais Suav, Mos Tooj Seem no. Ces Txawj Vam thiab Mos Tooj Seem nkawd tau sib cog lus lawm hais tias, yog hais tias Mos Tooj Seem muab tub rog rau Txawj Vam rov qab los txeeb tau lub nroog Tiaj Xyoob Dag, thaum no Txawj Vam yuav kav lub nroog Tiaj Xyoob Dag rau Mos Tooj Seem coj nws cov tub rog tuaj so thiab tuaj hla ntawm lub nroog Tiaj Xyoob Dag yam ywj siab, txhawm rau qhov yuav npaj lub tswv yim ntaus tsov ntaus rog nrog haiv neeg Hmoob ntag. Ces Mos Tooj Seem thiaj li muab tau 10,000 leej tub rog rau Txawj Vam, vim nws pom tau hais tias Txawj Vam yog ib tug neeg hum loj. Txawm yog nws haiv neeg los tsuas yog nws tau tus loj xwb ces nws ntxeev siab tau rau. Ces Mos Tooj Seem thiaj li muab tau 10,000 leej tub rog rau Txawj Vam rov qab coj los tua haiv neeg Hmoob nyob rau lub nroog Tiaj Xyoob Dag. Thaum no lub Txawj Vam yog ib tug neeg uas txuj siab heev lawm nyob rau tam sim no, nqaij ces tawv cuag hlau, txha ces tawv cuag tooj lawm xwb. Vim rau qhov hais tias Txawj Vam muaj rab ntaj noj ntshav uas thaum ub Txawj Vam txeeb tau ntawm Lwj Xeeb los mus nyob rau nws nrog cev, mas rab ntaj noj ntshav ntawd ua rau Txawj Vam lub cev ruaj cuag zeb khov cuag tsua, ho yeej tsis muaj mob tsis muaj nkeeg li ntag. Vim rau qhov tias rab ntaj noj ntshav ntawd nws tsis yog ib qho dab tsi, tiam sis nws yog ib rab ntaj uas muaj sia txawj noj nqaij haus ntshav. Mas Txawj Vam tam sim no nws lub cev zwm nrog rab ntaj ntawd tseem nqhis ntshav tshaj li thaum ub uas rab ntaj nws nyob nws. Rab ntaj ntawd yog hais tias leej twg rho tawm hauv hnab los mus lawm, mas rab ntaj ntawd yuav ntxig tsis tau rov qab rau hauv lub hnab, thiab ib lub hlis twg mas rab ntaj ntawd yuav tsum tau noj peb tug neeg lossis haus ntshav ntawm peb tug neeg lossis tua kom tau peb tug neeg, mas rab ntaj ntawd thiaj li yuav nyob tau. Ho yog tsis li ntawd ces tus neeg ntawd yuav yuag thiab yuav raug rab ntaj ntawd maj mam nqus ntshav zuj zus zuj zus. Tiam sis nyob li ntawm Txawj Vam ces ib hnub tua ib tug neeg, ib hnub tua ib tug neeg li lawm ntag. Qhov ntawd yog tsis muaj hauj lwm li es txhob txwm tua neeg rau rab ntaj ntawd noj xwb. Ua rau tam sim no Txawj Vam thiab rab ntaj ntawd zwm ua ib tug neeg uas ruaj cuag tooj tawv cuag hlau, tiam sis mas Txawj Vam lub ntsej muag ces khi noj khi kaw hlab ntsha ces sawv tej niag txoj luaj nkaus ntiv tes ncig thoob plaws ntsej muag, tshwm hauv caj dab nkag kaw tshwm ntawm tej ntsej muag mas txaij zees txaus ntshai kawg nkaus ua thooj daws xwb. Ho qhov ncauj ces kaus rho dwb daws, yeej tsis thooj neeg li lawm, zoo yam li ib tug dab noj ntshav lawm xwb. Ho Txawj Vam ob sab tes yuav hloov ua hom cuab yeej twg los yeej tau tag nrho, npaum nkaus li cov neeg muaj txuj qaum ntuj xwb. Tiam sis qhov tseeb tiag ces ntawd yog rab ntaj noj ntshav nws hloov nws lub cev los mus ua cov cuab yeej uas Txawj Vam lub siab xav tawm. Thaum ntej ces Txawj Vam kuj yog tus kav tswj rab ntaj, tiam sis ua mus ua tuaj ces rab ntaj yog tus kav tswj Txawj Vam. Nws xav noj ntshav ntau zuj zus ntau zuj zus lawm xwb. Txhua txhua hmo cov tub qhe yuav tsum nrhiav kom tau ib tug ntxhais mos los rau Txawj Vam, mas tom qab Txawj Vam quab yuam nws tag, Txawj Vam yuav muab nws tom noj thiab haus ntshav, lossis yog Txawj Vam sab tes khawb kiag rau qhov twg to kiag los ntshav lawm xwb, mas yuav pom tus neeg ntawd cov ntshav laum zom zaws tuaj mus rau Txawj Vam sab tes, nkag zom zaws rau hauv Txawj Vam lub cev. Tib pliag zoj ces tus neeg ntawd yuav tshuav daim tawv qhuav qhwv txha lawm xwb. Vim li no txhua txhua hmo nyob rau hauv Txawj Vam chav pw, mas yeej muaj neeg tuag tas li thiab yeej hnov suab quaj suab qw, ua rau cov tub rog uas nrog Txawj Vam tuaj mas ntshai kawg nkaus. Tiam sis vim yog lus txib los ntawm lawv tus huab tais ces lawv thiaj yuav tsum tau tua Txawj Vam qhev. Thaum no lauj, thaum Txawj Vam paub hais tias lub sij hawm no tsis muaj ib tug thawj hauv rog tseem ceeb nyob rau hauv lub nroog Tiaj Xyoob Dag li lawm. Txiv huab tais Tsav Fwj Koob tau tso tag nrho nws peb tug thawj hauv rog, tus thib plaub ces yog Lwj Xeeb, tawm tuaj mus nrhiav nws tus muam tag nrho lawm, thiab peb tug thawj hauv rog ntawd taug kev tuaj ua ke mus rau puag nraum lub nroog Ceeb Tsheej lawm. Tiam sis lub nroog Ceeb Tsheej yog ib lub nroog uas loj thiab dav kawg nkaus, yog muab piv rau lub nroog Tiaj Xyoob Dag, yog muab piv rau lub nroog Vaj Hmoob, ces lub nroog Ceeb Tsheej ntawd yeej yau tsis ntau xwb ntag. Yog hais tias yuav taug kev taws caij nees phov nees ntws hla kom dhau lub nroog Ceeb Tsheej ntawd xwb, mas phov nees ntws ib hnub tsaus ntuj ntais twb hla tsis dhau. Thiab yog ib lub nroog uas muaj huab cua hloov pauv txawv txav, muaj toj roob tsua thiab ho muaj tiaj suab puam, muaj hav zoov nuj txeeg ntsuab xwb xiab, thiab tsis tas li los tseem muaj pas dej pov txwv. Ces txiv huab tais Tsav Fwj Koob cov tub rog thiaj li tuaj mus lawm ploj qab ntais tsis txawj los. Ua ciav tos nco xwb tsaus nti ib tog tuaj mus, txiv huab tais Tsav Fwj Koob cov tub rog uas zov rooj vag los ceeb toom rau txiv huab tais hais tias, Txiv huab tais lauj, tam sim no Suav liab tuaj tsoo peb lub nroog ntawm no lawm. Ua rau txiv huab tais Tsav Fwm Koob poob siab nthav sawv tsees. Thaum no txiv huab tais Tsav Fwm Koob nws nyuam qhuav muaj hnub nyoog yog 20 xyoo xwb, xam hais tias yog ib tug txiv huab tais uas hluas tshaj plaws nyob rau hauv lub nroog teb chaws Hmoob no. Vim li no, nws cov thawj txiv tsav xwm los puav leej yog tib co tsis paub qab hau, lawv thiaj li tso rau cov tub rog tawm, cov thawj hauv rog tseem ceeb tawm hauv nroog no mus tag nrho lawm. Txawm yog hais tias yawg Paj Oom los sis yog xib fwb Paj Oom yuav cheem npaum li twg los vim yog txiv huab tais ntseeg nws cov qub swm thawj txiv tsav xwm tshaj, ces txiv huab tais thiaj li tso rau nws cov tub rog tawm mus tag. Thaum no txiv huab tais poob siab nthav, ces nws cov thawj txiv tsav xwm los haj yam ntshai, nyias sib xam nyias zom pes zaws thiab hais tias, Ua zaum no peb yuav ua li cas? Tsis muaj ib tug thawj hauv rog nyob li lawm. Ho xib fwb Paj Oom los raug xa mus nyob rau puag pem ciam teb deb li deb lawm thiab. Mas qhov xib fwb Paj Oom raug xa mus nyob rau puag pem ciam teb deb los twb vim yog xib fwb Paj Oom sawv los tawm tsam ntog txog ntawm qhov uas lawv yuav xa cov tub rog mus nrhiav ntxhais huab tais es xib fwb Paj Oom tsis pom zoo. Thaum no lawv sawv daws thiaj li hais tias xib fwb Paj Oom tsuas yog xav txog lub teb lub chaw thiab xav kom nws tau ua tus loj xwb, nws tsis quav ntsej txog hais tias ntxhais huab tais thiab tub huab tais nkawd yuav poob rau kev phom sij li cas. Ces thaum tub huab tais ntseeg nws tej, nws cov thawj txiv tsav xwm cov lus haub no thiaj li ua rau tub huab tais nws rau lub txim rau xib fwb Paj Oom, xa xib fwb Paj Oom mus nyob rau puag pem ciam teb, zov ciam teb lawm. Thiaj li tshuav nws tib co thawj txiv tsav xwm uas tais caus thiab tsis paub qab hau dab tsi xwb. Thaum no lauj, nyob rau hauv vaj loog tsuas yog muaj ob peb tug tub rog uas yog cov lwm tub rog uas ib nyuag txawj txuj zog cov xwb, ho hais txog qhov tshaj lij ces tsuas yog dog dig xwb. Thaum no ces Tsav Fwj Koob thiaj li hais tias, Nej cov ntawm ko leej twg yuav mus tawm tsam nrog tsov rog Suav liab? Tiam sis cov tub rog txhua niaj txhua zaus mas tus twg los tus sib txeeb yuav mus ua ntaus tsov ntaus rog, tus sib txeeb yuav mus ua qav num xwb. Tab sis zaum no cov tub rog no tib co mlos mlob, ho tsis muaj leej twg yuav tawm los pem hauv ntej thiab los lees txais qhov hauj lwm no hlo li. Txiv huab tais rov qab hu kiag zaum ob los tsis muaj leej twg tawm los lees. Txiv huab tais thiaj li hais tias, Zaum no kuv cov thawj hauv rog tseem ceeb tsis nyob tag lawm, yuav tsum yog kuv tuav npe mas thiaj li yuav tawm los xwb puas yog nej cov ntawm ko? Thawj tub rog Ntxoov Xeeb, koj puas yuav mus ua tau qhov hauj lwm no? Kuv yuav muab tag nrho 10,000 leej tub rog rau koj. Ces thawj rog Ntxoov Xeeb thiaj li hais tias, Txiv huab tais, nyuag yaus mam li coj cov tub rog mus tawm tsam nrog cov Suav liab ntawd, koj tsis txhob txhawj tsis txhob poob siab, nyob twj ywm tos mloog xov xwm zoo. Ces Ntxoov Xeeb thiaj li coj kiag tag nrho 10,000 leej tub rog tawm hauv vaj loog tuaj mus lauj, sib ntaus sib tua nrov nrib nrib nreeb nreeb. Puag thaum hnub ntseg ntau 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 ti nkaus hnub qaij nrus, ib tug tub rog khiav ceev nrooj tooj tooj toog los txog ntua rau hauv vaj loog hawm kiag thiab hais tias, Txiv huab tais lauj, thawj tub rog Ntxoov Xeeb raug Suav liab muab tua tuag lawm. Tam sim no peb cov tub rog tsuas muaj 5,000 leej lawm xwb thiab lawv thim rog los ti nkaus rau sab nraum ntsa yeej rooj vag sab nraud lawm ntag. Thaum no ces txiv huab tais Tsav Fwj Koob thiaj li hais tias, Tseeb tiag los? Yog li no Suav Dub, Txooj Suab thiab Nuj Qiam, nej peb tug ntawm ko cia li nrog kuv tawm mus tawm tsam tam sim no. Thaum no cov thawj txiv tsav xwm thiaj li hais tias, Txiv huab tais, koj tsis txhob mus, tso rau cov tub rog mus xwb. Thiab kuv xav hais tias lub sij hawm no koj tsim nyog rov qab cia li tso tub rog ncaj nraim rov qab mus hu kom xib fwb Paj Oom cia li maj nroos rov qab los tiv thaiv tub rog tam sim, tiv thaiv tsov rog tam sim no. Txiv huab tais thiaj li hais tias, Lub sij hawm no tsis ncav lawm, thiab yog kuv tsis tawm mus ntshe yuav tsis tau lawm. Ces thaum no lub txiv huab tais thiaj li coj nws cov tub rog tawm hauv vaj loog tuaj mus tiv thaiv lauj. Thaum txiv huab tais tawm tuaj ces thiaj li ua rau cov tub rog rov qab hawv lawm thiab rov qab muaj zog ntso sawv los tawm tsam. Tiam sis txawm npaum li ntawd los Lawv sib ntaus sib tua lauj, tsis muaj yeej tsis muaj swb, tau ntau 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 txog ib tag hmo tsaus ntuj tsaus teb nti lawm. Thaum no txiv huab tais thiaj li hais rau Nuj Qiam hais tias, Nuj Qiam, koj cia li mus tshaj xov hais rau lawv tog sab tod hais tias txawm peb sib ntaus mus los tsis muaj yeej tsis muaj swb, tsaus ntuj lawm sab dhau lawm. Yog li no thov cheem sij hawm kaj ntug tag kis mas rov qab sib ntaus sib tua dua. Ces Nuj Qiam thiaj li hais tias, Ua li ntawd txiv huab tais. Nuj Qiam thiaj li phov nees ntws mus rau puag pem hauv ntej thiab Nuj Qiam thiaj li hais tias, Peb tus txiv huab tais hais tias txawm yog hmo no peb yuav sib ntaus sib tua mus los tsis muaj yeej tsis muaj swb, ces kom tos tag kis kaj ntug tso mas rov qab tuaj sib ntaus sib tua dua. Tam sim ntawd txawm hnov kiag lub suab hais ua luam Hmoob hais tias, Txawm yog hais tias kuv ib leeg lawm xwb los kuv yeej yuav yeej kom tag nej pab ntawm ko. Cia li rov qab mus hais rau koj tus txiv huab tais hais tias kev sib ntaus tsov rog zaum no tsis muaj so, thiab kom nws yeej meem ntxuav nws lub caj dab kom du du tos kuv rab ntaj no. Nuj Qiam thiaj li saib zoo zoo ces Nuj Qiam thiaj li hais tias, Koj tus ntawm ko yog leej twg? Ua ciav kuv yeej tsis tau pom koj dua li. Thaum ntawd Txawj Vam thiaj li hais tias, Rov qab mus hais rau koj tus txiv huab tais hais tias kuv tus ntawm no ces txawm yog Txawj Vam ntag. Kuv yuav rov qab los txeeb kuv lub rooj huab tais, thiab yuav los muab nej cov ntawm ko nqus ntshav kom tag nrho ntag. Thaum Nuj Liag hnov dheev li ntawd saib kiag rau Txawj Vam lub ntsej muag mas khi noj khi kaws thiab kaus hniav dhau dwb daws xwb ua rau Nuj Liag poob siab nthav. Ces Nuj Liag thiaj li rub hlo ntxwg txiv nees phov nees ntws lem fiav rov qab lawm lauj. Thaum no ces tsuas yog hnov Txawj Vam cov tub rog hawv lawm sab tod tuaj mus yeej tsis tsuj li ntag. Nuj Liag thiaj li phov nees ntws los txog ntua ntawm txiv huab tais thiab tus txiv nees mas tsaj nyuj hnyo heev lug lawm. Hais rau txiv huab tais hais tias, Txiv huab tais lauj, tsis tau, cia li thim rov qab tam sim no mus nkag rau vaj loog ua ntej thaum uas Txawj Vam cov tub rog yuav nias tuaj ti ntawm ntsa yeej no. Thaum no ces txiv huab tais thiaj li hais tias, Leej twg no? Txawj Vam no los? Nyuag Txawj Vam no zaum tas los nws twb raug caum tua khiav tsis qig tawm hauv vaj loog no mus lawm los sav. Ua ciav hnub no nws tseem muaj plhus muaj ntsej muag los tshwm ntawm no thiab, nws tsis ntshai tuag los? Cia kuv mam li mus tawm tsam nrog nyuag Txawj Vam ntawd. Ces thaum no thawj tub rog Qiam, Nuj Qiam thiaj li hais tias, Txiv huab tais lauj, tsis tau. Tam sim no Txawj Vam phem tshaj li thaum ub, tsis tag li ntawd los nws tseem muaj rab ntaj noj ntshav. Xib fwb Paj Oos twb hais tias rab ntaj noj ntshav ntawd yuav ua rau tus neeg uas tuav rab ntaj ntawd tej nqaij tawv cuag zeb txha tawv cuag tsua. Qhov kom zoo tshaj tam sim no peb kav tsij thim rog xwb. Ces thaum no txiv huab tais ua tsis tau li cas, nws thiaj li tau thim rog rov qab, nws cov tub rog ces dim muaj peb txhiab leej lawm xwb. Txiv huab tais thiaj li tau muab rooj vag kaw nkaus cia thiab los sib sab laj nyob rau hauv vaj loog no.